noches, hermanos, bendición de Ta Dios. un plaser pa nos ta den kas di Señor. Es un placer para poder estar en la casa del Señor. From the rising of the sun to the going down of the day, the name of the Lord is worthy to be praised. Tata Santu Dios, awe tardi danki. Padre Santo, en esta tarde te damos Oh gracias. Spiritu Santu di Dios, bo bon bini meimei di nos awe nochi. Gracias, Espíritu Santo de Dios, por estar Tuma aquí bo en esta lugar, noche. Señor. Toma tu lugar, Señor. Ta pidi bo Dios. Te pedimos, oh Señor, Unshon fresku riba nos awe nochi, Señor. unción fresca sobre nosotros. Ta pidi bo Tata. Te pedimos, Padre, Poder di bo Spiritu Santu. el poder de tu Espíritu Santo. Manifestá bo mes, Señor. Manifiéstate, Señor. Kubri e kas aki. Cubre esta casa Bou di bo sanger presioso. bajo tu sangre preciosa. Señor. Señor, Mi ke bisa bo, Tata. quiero decirte, Padre, Kuantu nos mester di bo. cuánto necesitamos de Nos ti. anhelá pa mas di bo, Señor. Necesitamos, anhelamos más de Awe ti nochi, Tata. en esta noche, Danki pa Padre. nos pastor, Señor. Gracias por nuestros pastores. Danki pa su esposa presioso. Gracias por su esposa preciosa. Danki pa su yunan, Señor. Gracias por sus hijos, Señor. Kubri nan bou di bo sanger presioso. Cúbrelos bajo tu sangre Pidi bo preciosa. Dios. Mi Dios, Laga bo angelnan rondoná nan. deja que tu ángel acampe alrededor de Warda ellos. ku bo man drechi, Señor. Guárdalas con tu mano derecha, I Señor. bo wowo keda wak riba nan pa Que semper. tus ojos estén sobre ellos para Ta siempre. pidi bo Dios. Te pedimos, Señor, Kubri nan. cúbrelos Bou di bo hala di Altísimo. bajo tus alas, oh Altísimo. I danki, Tata. Y gracias, Danki Padre. pa e kongregashon awe nochi, Señor. Gracias por esta congregación en Kubri esta kada noche. miembro bou di bo sanger, Cubre Señor. a cada miembro bajo tu Ta sangre. pidi bo, Tata. Te pedimos, Padre, Laga nos aliniá nos mes. déjanos alinearnos Na bo boluntat, a Señor. tu voluntad. Señor, Señor, habri nos wowonan, Señor. abre nuestros ojos Kita tur skama riba nos wowo, Señor. y Kita tur skel riba nos quita wowonan. todo estorbo de nuestros ojos Pa nos por wak bo grandesa, Señor. para poder ver tu grandeza Awe nochi, Señor. en esta noche. Ta deklará sanashon den e kas. Declaramos sanidad en esta casa, Liberashon, liberación, pas. paz. Ta pidi bo Tata. Te pedimos, Padre, Tuma kontrol. toma control. Ta bini kontra spiritu malu kontrario, Señor. Venimos contra todo espíritu malo y Ta contrario. reprendé tur den nòmber di Lo Hesus. reprendemos todo en el nombre de Jesús. Ta deklará Jesucristo ta Señor Declaramos que Jesucristo es el di Señor iglesia aki. de esta iglesia. I ningun arma ku ta forma kontra nos Y ninguna arma que está forjada contra lo nosotros prevalesé. podrá prevalecer. Pasobra mas fuerte ta esun ku ta den nos, ku ta den mundu, Señor. Porque más fuerte es el que está en nosotros que el que está en el mundo. Laga nos komo bo pueblo, Señor. Déjanos adorar con tu pueblo. Uni den fe, Unirnos en fe, konfiando den bo, Señor. confiando en ti, Señor. Awe nochi, Tata. En esta noche, Nos Señor, ke un palabra di rema, Señor. queremos una palabra de Un rema, palabra di liberashon, Señor. una palabra que traiga Un liberación, palabra di sanashon, Señor. una palabra que traiga sanidad, Un Señor. palabra di fe, Señor. Una Dios. palabra de fe. Tata, danki pa bo siervo, Señor. Gracias, Padre, por tu siervo. Dun'é Señor. fortalesa, Señor. Dale la fortaleza, Pa Señor, prediká e palabra, Señor. para poder traer el mensaje Pa de la e no palabra, kansa, Señor. para él no cansarse. Dun'é fortalesa di ariba, Señor Dale la Dios. fortaleza que viene de arriba. Ta pidi bo, Tata. Te pedimos, Padre, Sigui us'é den e temporada aki, Señor. sigue usándolo en esta Lag'é ta un temporada. Juan Bautista pa bo reino, Señor. Deja que sea un Juan Bautista para tu reino. Deklarando, Señor, Declarando, Señor, bo benida ta serka. que tu venida está cerca. Oh Dios, Oh Dios, tene miserikòrdia di ten nos, Señor. misericordia de nosotros. Entregá Aruba den bo man, Señor. Aruba está en tu mano, Señor. Kubri Aruba bou di bo sanger Cubre presioso. Aruba bajo tu sangre preciosa. Kada plan, kada kos negativo, enemigu ke trese, Cada plan que el enemigo quiera traer, ta reprendé tur lo reprendemos todo den nòmber di en Hesus. el nombre de Jesús. Aruba pertenesé na Kristu. Aruba pertenece a Cristo. I ningun arma Y ni un arma ku ta forma kontra e pueblo di Dios que está forjada contra el pueblo de lo Dios prevalesé. no prevalecerá. Ta deklará, Declaramos nos ta mas ku que vensedó estamos más que vencedor, den Kristu que Hesus. somos más que vencedor en Cristo Tata, Jesús. Padre, Yuda nos komo un pueblo, ayúdanos como un pueblo pa aliniá nos mes para alinearnos na bo boluntat, a tu Señor. voluntad, Señor. Siña nos, Enséñanos warda bo Spiritu Santu. bajo tu Espíritu Santo. Guia nos, Señor. Guíanos, Señor, Awe nochi, Tata. en esta noche, Padre. Esun ku mester di sanashon, El que necesita sanidad, sana. sánalo, Señor. Liberashon, El que necesita Libra. liberación, líbralo. Salvashon, El que salvación, salva. sálvalo, Señor. Hesus, Jesús, abo ta e kontesta. tú eres la contesta, la respuesta. Danki, Tata. Gracias, Pa Padre, bo amor por tu amor i bo pas. y tu paz. Supla, Sopla, toka bo pueblo. toca a tu pueblo. Un bia mas. Un viaja más. En el Una vez nombre de más. Cristo En Jesús. el nombre de Cristo Jesús. Danki, Tata. Gracias, Señor. Danki, Dios. Gracias, Pueblo de Dios Señor. bisa, Amèn i El pueblo de amèn. Dios dice amén Aleluya. y amén. Gloria a Dios. Santo Señor. Aleluya. Vamos a dar un aplauso de bienvenida al Espíritu Santo de Dios. Duna un aplouso di bon biní na Spiritu Santu di Dios. Aleluya. Cuando nos reunimos juntos, Ora nos reuní huntu, hay una unción especial, tin un unshon spesial. porque es una unción de unidad. Amèn. Amén. Tin un unshon di unidat. Aleluya. En esta noche Awe nochi, la declaramos que es una noche de gozo, nos ta deklará un anochi di goso. porque la palabra del Señor dice Pasobra e palabra di Dios ta bisa, que el gozo del Señor ku e goso di Señor es nuestra fortaleza. ta nos fortalesa. Esas palabras, ¿sabes quién las dijo? E palabranan ei, bo sa ken a bisa nan? Nehemías. Nehemías. Cuando la dijo en un momento donde el pueblo no tenía casi esperanza. El a bis'é na un momento kaminda e pueblo kasi no tabatin speransa. Se habían levantado los enemigos. Enemigunan a lanta kontra nan. Habían tenido que empeñar sus propiedades. Nan mester a reklamá nan propiedatnan. Empeñarlas. Ujú. Habían perdido sus pertenencias. Nan mester a pònt nan nan propiedatnan. Y fue un momento difícil. I tabata un momento difísil. Y había un llamado de Dios a la obra. I tabatin un yamada di Dios na e momento ei. Y este hombre se levanta con poder y dice: I e hòmber aki ta lanta ku poder i el a bisa. No estén tristes. No, no ta tristu, no sea tristu. No te enfoques en tu situación. No enfoká riba bo situashon. Enfócate en el Señor. Enfoká riba Señor. Porque el gozo de Él Pasobra e goso di dje es lo que te va a dar fuerza. ta lokual ku ta bai fortalesé bo. Cambien su tristeza Kambia bo tristesa en el gozo del Señor. den e goso di Señor. Tremendo y poderosa palabra. Aleluya. Tremendo i palabra poderoso. Quiero darles otras escrituras Mi ke duna algun skritura mas. porque quiero decirles algo. Pasobra mi ke bisa boso algu. Nosotros, Nos, nuestro trabajo nos trabou para nuestro Padre, pa nos Tata, primeramente es adorarlo. ta primeramente pa ador'é. Pero que ustedes también Pero abosonan tambe entren en adoración con el entendimiento. Drenta e orashon ku entendimentu. No es una canción para entretener, E no ta un kantika pa entretené, no tiene una intención. e no tin intenshon. Adoramos a nuestro Dios, Nos ta adorá nos Dios, nos gozamos en Él nos ta gosa den dje y al mismo tiempo i na mes momento hacemos una guerra espiritual. nos ta hasi un guera spiritual. Declaramos palabra de fe. Nos ta deklará palabranan di fe. Porque todo lo que nosotros vemos fue hecho de la palabra. Pasobra tur lokual ku nos por mira a wòrdu kreá por medio di palabra. Entonces nosotros tenemos que gozarnos E ora nos tin ku gosa en sus promesas. den su promesa. Porque sabemos que vendrá. Pasobra nos sa ku e ta bai Que bin bèk. nuestra situación es momentánea. Nos situashon ta momental. Y que sí tenemos esperanza en Cristo Jesús. Ku sí nos tin speransa den Kristu Una Hesus. esperanza viva. Un speransa bibu. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Y una escritura más. I un skritura mas. Escritura hace 2 miércoles atrás o 3. Mas o ménos 2 òf 3 djárason atras. El pastor dijo algo que me atrapó. Pastor a bisa algu ku a gara mi. Dice que el Señor se complace en nosotros. E ta bisa ku Señor ta agradá den nos. Siempre lo he leído. ¿Cómo? Siempre lo había leído. Semper mi a les'é, Pero le soy sincera. Pero mi ta sinsero ku boso. Yo no creía que el Señor tuviera total complacencia en mí. Mi no tabata pensa ku Dios ta kompletamente agradá den mi. Porque yo me estaba mirando mis defectos. Pasobra mi tabata fiha riba mi defektonan. Pero cuando entendí Pero ora mi a komprondé que es Cristo Jesús en mí, ku Cristo Jesús Cristo en mí, Hesus den mi, es su justicia, no la mía. Ta su hustisia i no esun di mi. Entonces yo lo puedo complacer a Él. I ora mi por Aleluya. Amèn. Aleluya. Dice Sofonía 3:17. Sefanía 3:17 ta bisa. Pues el Señor, tu Dios, vive en medio de ti. Señor bo Dios, ta biba meimei di bo. Amén. Él es un poderoso Salvador. E ta un Salbador poderoso. Se deleitará en ti con alegría, E lo deleitá den bo ku alegria, con su amor. ku su amor. Calmará todos tus temores. E lo kalma tur bo temornan. Se gozará por ti con cantos de alegría. E lo gosa pa bo ku kantikanan di alegria. Y eso queremos hacer, aleluya. Esei ta loke ¿Tenemos el entendimiento de lo que estamos haciendo? ¿Sí o no? Nos tin entendimentu di loke nos ta hasi, sí òf no? Entonces nos vamos a gozar, amén. Pero nos ta bai gosa. Gloria a Dios, aleluya. Aplauda su gloria. Santo Espíritu de Dios, aleluya. Spiritu Santu di Dios. Santo Aleluya. Señor. ¡Epa! Te adoramos, Señor. Gózate con nosotros, Señor. Nuestro Dios es Dios alegre. Mi Dios es alegre. Sofonías 3:17 dice que se regocija en mí. Nuestro Dios es Dios alegre. Oh, mi Dios es alegre. Oh, Sofonías 3:17 me dice que se regocija en mí. Él consuela al que llora, su ayuda no demora. Él abraza al rechazado y lo trae a su lado para dar su amor. Levanta al abatido, restaura el alma del herido. Él exalta el don del pueblo que busca conocer al Señor. Nuestro Dios es Dios alegre. Mi Dios es alegre. Sofonías 3:17 me dice que se regocija en mí. Podemos repetirlo. Nuestro Dios es Dios alegre. Oh, mi Dios es alegre. Oh, Sofonías 3:17 me dice que se regocija en mí. Él consuela al que llora, su ayuda no demora. Él abraza al rechazado y lo trae a su lado para dar su amor. Él levanta al abatido, restaura el alma del herido. Él exalta el don del pueblo que busca conocer al Señor. Aleluya. Señor, tu gozo es mi fortaleza. Por eso te cantamos. Aleluya. Confiamos en tus promesas, Señor. Ahora, santo su nombre. Él ha cambiado mi lamento en baile. Nuestro Dios es Dios alegre. Mi Dios es alegre. Sofonías 3:17 me dice que se regocija en mí. De nuevo, nuestro Dios es Dios alegre. Oh, mi Dios es alegre. Oh, Sofonías 3:17 me dice que se regocija en mí. Dios es alegre. Dios es alegre. Cantemos con gozo. Cantemos con Dios su palabra. Gloria a tu nombre, Señor. Gloria na bo nòmber, Santo Señor. Señor. Amèn. Salmo 118. Duna gradisimentu na Señor, pasobra E ta bon, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Laga Israel bisa, Su miserikòrdia ta pa semper. Laga e kas di Aron bisa, Su miserikòrdia ta pa semper. Laga esnan ku ta teme Señor bisa, Su miserikòrdia ta pa semper. For di mi aflikshon mi a sklama na Señor. Señor a kontestá mi i a pone mi den un lugá espasioso. Señor ta ku mi. Lo mi no tin miedu. Kiko hende por hasi mi? Señor ta ku mi entre mi yudadónan. P'esei lo mi mira ku satisfakshon riba esnan ku ta odia mi. Ta mihó pa tuma refugio den Señor ku konfia den hende. Ta mihó pa tuma refugio den Señor ku konfia den prensnan. Tur nashon tabata rondoná mi. Den e nòmber di Señor lo mi destruí nan sigur. Nan tabata rondoná mi, sí, nan tabatin mi tur rondoná. Den e nòmber di Señor lo mi destruí nan sigur. Nan a rondoná mi manera abeha. Nan a wòrdu pagá manera un kandela di sumpiña. Den e nòmber di Señor lo mi destruí nan sigur. Ku violensia bo a pusha mi te ku mi a kai, ma Señor a yuda mi. Señor ta mi fortalesa i mi kantika, i El a bira mi salbashon. E zonido di gritonan di alegria i di salbashon ta den e tèntnan di e hustunan. E man drechi di Señor ta hasi e kosnan grandi. E man drechi di Señor ta halsa. E man drechi di Señor ta hasi kosnan grandi. Lo mi no muri, ma lo mi biba i konta di e obranan di Señor. Señor a disipliná mi severamente, ma e no a entregá mi na morto. Habri e portanan di hustisia pa mi, lo mi drenta dor di nan. Lo mi duna gradisimentu na Señor. Esaki ta e porta di Señor, e hustunan lo drenta dor di dje. Lo mi duna bo gradisimentu pasobra bo a kontestá mi, i bo a mira mi salbashon. E piedra ku e trahadónan a rechasá a bira e piedra di skina prinsipal. Esaki ta loke Señor a hasi, i e ta maravioso den nos bista. Esaki ta e dia ku Señor a traha, laga nos regosihá i ta kontento den dje. O Señor, salba awor, nos ta roga Bo. O Señor, nos ta roga Bo, manda prosperidat. Bendishoná ta esun ku ta bin den e nòmber di Señor. Nos a bendishoná boso for di e kas di Señor. Señor ta Dios, i El a hasi Su lus bria riba nos. Mara e sakrifisio ku kabuya na e kachonan di e altar. Bo ta mi Dios, i mi ta duna bo gradisimentu, mi Dios, mi ta halsa bo. Duna gradisimentu na Señor pasobra e ta bon, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Amèn. Gloria a Dios, Señor. Gracias, Señor. Tu misericordia ta pa siempre, Señor. Gracias porque tú has escuchado nuestra oración. Señor, ku bo ta skucha nos orashon. Aleluya, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Nosotros creemos lo que tu Hijo Jesucristo dijo. Pasobra mi ta kere den lokual bo Yu Jesucristo a Que a bisa. partir de Él Ku desdi dje bai dilanti. veríamos el cielo abierto. Nos a mira e shelo habrí. Y ángeles subiendo y bajando. Y angelnan, angelnan subiendo y bajando. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios. Una promesa poderosa. Un promesa poderoso. Cuando nos traemos nuestra adoración, Ora nos trese nos adorashon, esa adoración no puede ser robada. e adorashon ei no por wòrdu hòrtá. Cuando es una, una adoración de corazón, Un adorashon di kurason, los ángeles la llevan. e angelnan ta hib'é. Y ellos vuelven con lo que tú esperas, I nan ta bolbe bèk ku lokual abo ta spera riba dje. con lo que el Padre te envía. Ku lokual e Tata ta manda pa bo. Por eso es importante la adoración. P'esei, adorashon ta importante. Adórale. Adórale. Ador'é. Adórale. Ador'é. Dale agradecimiento. Dun'é gradisimentu. Santo es tu nombre, Señor. Santu ta bo nòmber, Santo, Señor. Señor. Aleluya. Aleluya. Aleluya, declaramos que no hay sequía en nuestras vidas. Nos ta deklará ku no tin sekura den nos bida. Aleluya. Aleluya. Declaramos que hay provisión en esta casa. Nos ta deklará ku tin provishon den e kas aki. Aleluya. Aleluya. Que los cielos se abran aquí, tu presencia irrumpa en mí. Mi sacrificio provoque que el cielo se una a la tierra. Aleluya, te adoramos, Señor. Santo es tu nombre, Señor. Podemos decirlo una vez más. Pídaselo a Él. Que los cielos se abran aquí, tu presencia irrumpa en mí. Sacrificio, mi sacrificio provoque que el cielo se una a la tierra. Que los cielos se abran aquí, tu presencia irrumpa en mí. Mi sacrificio provoque que el cielo se una a la tierra. Se están rompiendo los cielos, su gloria está descendiendo. Un hueco se abre en las nubes, podemos ver al Rey. Se están rompiendo los cielos, su gloria está descendiendo. Un hueco se abre en las nubes, podemos ver al Rey. Aleluya. Declaramos que este lugar es como Betel, puerta del cielo, casa de Dios. Aleluya. Santo es tu nombre, Señor. Recibe nuestra adoración. Aleluya. Hay ángeles que suben, ángeles que bajan, ángeles que suben, ángeles que bajan. Hay ángeles que suben, ángeles que bajan, ángeles que suben, ángeles que bajan. Hay ángeles que suben, ángeles que bajan, ángeles que suben, ángeles que bajan. Hay ángeles que suben, ángeles que bajan. rompieses los cielos para ver tu presencia descendiendo en nosotros. Aleluya. Señor, queremos avivamiento, Señor. Señor, nos ke avivamentu. Estamos pidiendo un avivamiento. Nos ta pidiendo avivamentu. Sabemos que nuestra oración ha llegado Nos sa ku nos orashon a yega. Y que veremos la respuesta. Nos lo mira e kontesta. Nos preparamos para días Nos ta preparando pa dianan de tremendas cosas. Di kosnan tremendo. Señor, Señor, quita todo estorbo kita tur strobashon de en medio de tu pueblo. Meimei di bo pueblo. Quita todo estorbo. Kita tur strobashon. Que podamos venir juntos Pa nos por bini huntu a la convocatoria que tenemos. Na e reunion ku nos Asamblea. tin. Amén. Para esa reunión de avivamiento. E reunion di avivamentu. Queremos avivamiento. Nos ke avivamentu. Queremos rompimiento. Nos ke kibramentu. Queremos, Señor, manifestación. Nos ke, Señor, Queremos manifestashon. llenura. Nos ke yenura. Plenitud. Plenitut, Señor. Plenitud en Cristo Jesús. Plenitut den Cristo Hesus. Aleluya, te adoramos, Aleluya. Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Oh Señor, si rompieses los cielos para ver tu presencia descendiendo en nosotros. Aleluya, Señor. Cristo, te adoramos. Tú eres nuestra plenitud, Señor. Cristo, nos ta adorá bo, Bo ta Tú eres plenitud. nuestro amor, Señor. Bo ta nos amor. En ti estamos completos, Señor. Den bo nos ta kompleto. Santo, Señor, aleluya. Santu Dios, aleluya. Santo eres tú, Señor. Santu bo ta, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Danki, Señor. Señor. Danki, Señor. Nos alma ta alabá bo, Señor. Te adoramos, Sea Señor. glorificado, Señor. Nos ta glorifiká bo, Señor. Aleluya. Cristo Jesús, eres mi plenitud. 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 Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo. a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo. Si te tengo a ti, lo tengo todo, todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, nada yo quiero, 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 nada deseo, Señor. Cristo Jesús, eres mi plenitud. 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 Danki, Señor. Gracias, Señor. Den bo nos tin tur kos ku nos mester. En ti tenemos todo lo que Si necesitamos. nos tin bo, Si te tenemos a ti, no tin nada pa buska mas. no tenemos nada para buscar. Den bo tin plenitut. En ti tenemos Den plenitud. bo tin sufisiensia. En ti tenemos suficiencia. Den bo tin tur kos. En ti tenemos todo. Señor, awe nochi, Señor, en esta noche, mas ayá ku nos entendimentu mental, más allá de nuestro entendimiento laga mental, Spiritu Santu haña lugá den nos, deja que tu Espíritu Santo halle lugar en revelá nosotros, na nos mas di bo palabra. Que podamos tener más de tu palabra. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos no por kalkulá bo. No podemos calcularte. Nos no por hasi mas ku risibí revelashon di parti di Spiritu Santu. No podemos solamente más que recibir revelación de tu Santo Duna nos Espíritu. hamber i set pa mas. Danos hambre y sed de más. I laga nos bidanan wòrdu transformá i kambia. Y deja que nuestras vidas sean transformadas y Yuda nos cambiadas. para firme Ayúdanos a pararnos firmes ariba bo bèrdatnan. sobre tus verdades, Señor. I bèrdat, laga nos ta e salu i e lus pa e mundu aki. Y déjanos ser de verdad la sal y la luz para este mundo. Yuda nos, mi Señor. Ayúdanos, Señor. I laga nos estilo di bida. Y deja que nuestro estilo de vida Ta un adorashon pa bo. sea una adoración para ti. Ta un olor fragante Sea pa bo. un olor fragante para Laga ti. tur biaha abo asomá i wak nos. Deja que todo el mundo nos vea. No, kada bes ku abo asomá i wak nos. Cada vez que tú te asomes a vernos, Señor, laga semper tin un olor fragante bayendo ariba. Señor, permite que siempre haya un olor fragante subiendo arriba. Yuda nos pa nos bidanan agradá bo. Ayúdanos para que nuestras vidas te Yuda nos agraden. den nos gana i nos hasi. Ayúdanos en nuestro querer como en el hacer. Pa nos kumpli ku bo palabra. Para cumplir con tu palabra. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nos sa ku ta puro grasia. Sabemos que es por gracia. Nos no meresé nada di esaki. No merecemos nada de esto. Bo a duna nos. Tú nos has dado Ku generosidat, bo a duna nos tur loke nos mester pa biba un bida ku ta agradá bo. Con generosidad tú nos has dado para nosotros poder vivir una vida agradable delante de Danki ti. pa kada kos. Gracias por cada cosa. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Kristu Hesus, di bèrdat, bo ta nos plenitut. Cristo Jesús, de verdad tú eres nuestra plenitud. Eres mi plenitud. Ador'é awe. Adórale. Cristo Jesús, eres mi plenitud. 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 Duna un fuerte aplauso awe nochi. Dale un fuerte aplauso en esta noche. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Señor. Bon nochi, bon nochi, rumannan. Buenas noches, mis Dios hermanos. bendishoná boso tur Que Dios los rikamente. bendiga a todos ricamente. Ban serka un ruman. Vamos a ir donde un hermano, saluda hermana, otro. saludarlos. Amèn. Amén. Duna nan un man, un abraso. Dale un mano, un abrazo. Bisa nan ku bo ta kontentu di wak nan. Dile que estás contento de verlo. Amèn. Amén. Bisa esaki di kurason. Di esto de corazón Laga nan sa ku ta asina e ta. y que sepan que así es. Duna nan un smile. Dale una sonrisa Alright, paso bo no sa nunka. porque no sabes nunca Ken mester di esaki. quién necesita esa Nos ta saludá sonrisa. esnan ku ta online tambe. También saludamos a los que están en línea. Share lo, loke nos ta live stream. Comparta lo que estamos mandando. Paso e mundu aki mester di transmitiendo, berdat. Porque este mundo lo necesita Danki de na verdad. Señor. Gracias al Señor. Si bo ta aki pa promé bia, welcome. Si estás aquí por primera vez, bienvenido o bienvenida. Bo ta nos huésped di honor. Eres nuestro huésped de honor. Welcome, welcome. Bienvenido, bienvenido. Amen. Aleluya, amén. Danki na Dios. Gracias al Señor. Alright, rumannan, nos tin algun anunsio? Hermanos, tenemos algunos anuncios. Laga mi kuminsá ku Aruba Doet. Vamos a empezar con Aruba AC. Si, e aña aki nos Aruba tin un Doet. proyekto atrobe. Este año tenemos otro proyecto de nuevo. Nos duna Dios un aplauso p'esei. Pueden darle a Dios un aplauso para eso. Aha. Aleluya. E biaha aki nos ta bai retoká e, e veld di sport einan, Esta vez pint'é di vamos nobo. a retocar ese campo que tenemos allá afuera donde los niños juegan. Lo vamos a pintar de nuevo. I por fin nos ta bai logra tambe pone lusnan pa e muchanan hasi sport, vooral hubentut hasi sport anochi i otro aktividat. Y también vamos a poner las luces para que así en la noche también los, eh, la juventud pueda hacer su deporte ahí. Ah, mi a komprondé di ruman Diana ku tin sufisiente voluntario pa yuda kaba, esei ta Amén. bon. Amén. He comprendido de la hermana Diana que hay suficientes voluntarios ya para ayudar. Gloria a Dios. E evento aki ta bai tuma lugá djasabra awor I es- mart 11. Este evento va a ser este sábado, marzo 11. Dios ta bon. Dios es bueno. All right. Tambe nos ta bai tin sinku dia buskando avivamentu. También vamos a tener cinco días buscando avivamiento de Dios. Ok, nos ta drenta djarason den kas di Dios. Entramos el miércoles en la noche en la casa de Dios I nos ta sali djadumingu for di kas di Dios. y salimos el domingo de nuevo de la casa de Dios. Kiko nos ta bai hasi? ¿Qué vamos a hacer? Buska e rostro di Señor. Buscar el rostro del Señor. Den adorashon. En adoración. Den interseshon. En intercesión. Lo bai tin testimonio. Van a haber testimonios. Buskando avivamentu. Buscando avivamiento I di de mes Dios. lo bai tin sanashon i liberashon. Y también va a haber sanación y I liberación. hopi kos mas. Y muchas cosas Nos ta más. biba den un tempu ku nos tin ku trèk e kosnan for di Señor bin kuné abou. Estamos viviendo en un tiempo que tenemos que arrancar con fuerza las cosas del Señor y traerlos abajo. E fecha ta aprel 5 pa aprel 9. Fecha va a ser Abril 5, empezamos miércoles, jueves, viernes santo, sábado, domingo 9. Ok? Todos Entonces, esos días. fechanan ei ta apropiá pa esaki. Y esas fechas son muy apropiadas para esto, Vooral e djabièrnè santu especialmente ese viernes i santo djadumingu ku bisa klásicamente ta wòrdu selebrá e resurekshon di Kristu for di especialmente ese, mortonan. el domingo que clásicamente es celebrado como la Pascua, ¿sí? Ok? Esta Pascua de manera, esta resurrección. bai ta manera un retiro. Va a ser como un retiro, Ok? Dus bo por tuma liber di trabou. pues toma libre de tu trabajo. Nos ta bai laga sa mas detayenan kon pa hasi esaki Vamos a tener más detalles, vamos a dar más detalles para con esto i mas kosnan, ok? y más cosas. Amén. Pastora ta laga nos bisa e profeta dje kas anto Dios ta mustr'é kosnan aki i mi ta duna Dios danki p'esei pasobra nos mester di e tipo di avansenan aki ku ta hopi importante pa henter e kurpa di Cristo. La pastora es la profeta de la casa y Dios le muestra esto y yo digo que estoy agradecido a Dios con esto, estoy muy contento porque necesitamos en estos tiempos todo esto. Minos aquí con más Ok, kada bes ku un inyekshon a sigui tuma lugá den kurpa di Kristu, bo bida nunka mas lo ta e mesun. Cada vez que tenemos una inyección así en tu vida por parte de Cristo, tu vida jamás va a poder ser igual. Dus hasi bo bèst pa bo partisipá. Pues haz tu mejor esfuerzo para poder ser parte. E karni, Participar. ora e mira e kòki, no, bisa e karni drumi, nos ta bai sigui e Spiritu di Dios. La carne cuando ve eso empieza a pelear, pero decimos, Sí o no? cállate carne y obedezca. Y venimos a hacer lo que Dios quiere. Amén. Karni no ta gusta Dios mes. La Tepe bai carne gusta e kosnan di Dios. no le gusta ni a Dios ni las cosas de Dios. Pero espíritu ta boluntoso. Pero el espíritu es voluntoso. Amén. Amén. Danki na Dios. Gracias a Dios. Nos a kompletá e kadena di orashon, ta bon pa bo sa esei. Yes. Hemos completado completamente la cadena 24/7 de oración. Si ainda tin hende ku ke partisipá den sierto orario, bo ta mas ku bon biní. Si todavía hay personas que quieren participar en ciertos horarios, son más que bienvenidos, pero lo hemos completado. Yes. Um, ta importante tambe pa um, keda invitá boso pa e Hour of Power tur djarason. Es importante seguir invitándolos todos los miércoles para el hora- la hora de poder. Esaki ta un momento meimei di siman hopi importante pa henter e iglesia. Es un momento muy importante en medio de la semana para toda la iglesia. I e tin ke ber ku orashon, Tiene que ver con adorashon i oración, estudio bíbliko. adoración y estudio bíblico. No keda sin bin. No queden sin venir. Hopi, hopi importante. Es muy importante. All right. Nos ta kla pa duna na Señor den momentonan aki. Y estamos listos para darle al Señor en I estos segun e momentos. ushers ta prepará, Mientras que los ujieres están preparándose, Pastor ta bai papia un ratu over di e proyekto dies dies dies. Nos ke gradisí boso masha hopi mes tur hende ku a yuda den e Queremos proyekto 10 agradecerles 10 a 10. todos que han participado en el proyecto 10 10 10. Tur ku ta yudando. Todos los que están ayudando. Di e 100 hendenan ku nos mester. De los 100 personas que hemos Pa necesitado partisipá. para participar. Nos tin 98. Tenemos 98. Nos ta serka. Estamos muy Nos cerca. falta dos hende so mas. Dos personas más y está Dos lista. persona so mas nos Dos falta. personas más. Anto e ora ei nos ta kla kuné. Y de ahí vamos a tenerlo listo. Ke men Dios ta bon. O sea que Dios es bueno. Hopi bon mes. Súper bueno. E siman aki banko a yama nos tambe. Y esta semana el banco nos llamó. I ora m'a bisa e banko di e proyekto aki. Y cuando le dije al banco de este proyecto. I ku nos ta bai ponele na Aruba Bank. Y que vamos a depositar lo que vamos a o colectar en el banco de ellos. Pa nos paga e edifisio via nan. Para pagar así el edificio a través de ellos. Nan a bisa nos esei ta un hopi bon move, pasobra e ta yuda mas pa e parti ku nos ta Dijeron que esa spera di nan. estrategia es buena porque eso va a añadir, va a ayudar en llegar a la fianza para el edificio y Nos todas ta esas hopi cosas. serka rumannan di logr'é. Vamos a seguir orando porque estamos muy cerca y la probabilidad es alta. Dios ta bon. Dios es bueno. I mi ta sigui ora na Dios. Y seguimos orando en el Pa e Señor dos personanan aki ku falta. para las dos personas que faltan. Mi tin fe ku awe nochi nos ta haya e dos personanan Yo aki. tengo fe que estas dos personas los vamos a conseguir esta noche I mi mismo. ta gradisí Dios pa kada un di boso ku a aportá. Y les damos Gracias a ustedes, cada uno que decidieron aportar. Ku Dios lo multiplik'é shen be pa boso. Y que Dios les multiplique cien veces más. Ku berdaderamente boso wak man di Dios den esaki. Que verdaderamente pueden ver la mano de Dios a través de su obediencia. Amén. Amén. Si bo no sa kiko ta dies dies dies. Si no saben lo que es el dies dies dies. Bo por aserká mi. Pueden acercarme. Y lo mi splika bo. Y yo les explico. Y e tin ke ber ku e compra di e iglesia aki. Tiene que ver con la compra de este edificio. E tin ke ber pa nos bira doño. Tiene que ver que la fundación de la iglesia pueda ser dueño de este edificio. Nos ta den un huurkoop kaba. Ya estamos en una renta compra Pero nos o ke bai compra renta. Nos ke bai banco. Pero queremos ir al banco. Pa nos por bira di inmediato doñonan, e fundacion Para bira doño. conseguir, sí, una fianza y así ser inmediatamente dueños de este lugar. Y banco ta mustra hopi positivo. Y lo que vemos es que es, es muy positivo con el banco. Ke mi ta pidi boso sigui ora. Entonces pedimos que siguen, sigan orando. Den e nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Aleluya. Ok, laga nos ora. Vamos a orar. Tata, nos ta hopi agradecido pa tur cos. Padre, estamos Bo ta un muy bon agradecidos Dios. por todo porque tú eres un Gran buen Dios. Dios. Un gran Dios. Aleluya. Ora nos ta confia bo. Cuando confiamos en ti. Bo no a desapunta nos. Nunca nos has Bo no a desamparado. laga nos na caya. Nunca nos dejaste Bo en no la a calle. bandona nos ni Nunca lubida nos nos. abandonaste ni nos Bo a olvidaste. priminti di ta cu nos. Has prometido estar con nosotros. Y ketu bay esey ta Y caso. siempre eso ha sido el caso. Sigui bendiciona nos. Siga bendiciéndonos. Pero laga nos tambe. Pero también permita que Ta nosotros fiel. podamos ser fieles. Den cumpli cu bo En promesanan. cumplir con tu promesa. Vooral den dunamento. Especialmente en el dar. Laga nos ta fijo. Que seamos fijos. Den diezmo, En diezmo, ofrenda, ofrendas y primicia. y primicias. Y laga nos mira asina. Y permita, Señor, que podamos ver Bo abundancia alcansa nos. tu abundancia alcanzándonos. Yuda cada persona. Ayuda a cada persona. Yuda cada hogar. Ayuda a cada Y hogar. yuda e iglesia aki. Y ayuda a esta iglesia. Den e nomber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén y Boso amén. por pasa padilanti. Pueden pasar adelante. Y presenta boso ofrenda y na Señor. presentar sus ofrendas al Señor. Para aquel que no tenga, Señor, sorprésalo. Rumannan, e e dies dies dies, bo tin ku dun'é na bo lider òf na ami, pero no pon'é den e e mal e mal e sesta. E ta un proyekto aparte pa nos pon'é korektamente. Awel si. Aleluya. E worship team aki ta bravo. Este grupo de adoración es bravo. Tenta hende pa haci un Están tentando un al pastor para concierto. que haga un concierto. ¿Qué dices, Sí. Ángela? ¿Ah? Hacemos un concierto con el mundo y todo el mundo. Amén, amén. Dios ta bon. Amén. Dios es bueno. Nos ta cla pa e palabra? ¿Estamos listos para la palabra? Amén, amén. Amén. Dios ta bon. E tema awe ta tur cos of nada. El tema hoy es o todo o nada. Tur cos of nada. Todo o nada. E no por ta un mezcla entre tur cos y nada. No puede ser una mezcla entre un poquito aquí sí, un Of poquito allá bo ta no. pa tur cos. O estás con todo. Den Cristo. En Cristo. Of e ta nada. O no estás en Cristo. Ok, nos ta bay lesa Amén. for di Judas. Vamos a leer del libro de, el libro de Judá. Versículo 3 y 4. Versículo 3 y versículo 4. Mi ta lesa aki na papiamento. Yo lo leo aquí en papiamento. Pastora ta lesa na spañó e ora Y riba la e bord. pastora lo va a leer en español. Desde el proyector. Desde el proyector, sí. Versículo 3 y 4 di Judas. Rumannan stimá, miéntras ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skirbi boso di nos salbashon komun, mi a sinti e nesesidat di skirbi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Pasobra sierto personanan, versíkulo kuater, a sluip drenta sin ku ningun hende a ripará, esta, esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor, Jesucristo. Eso en Anta 3. Queridos amigos, con gran anhelo tenía pensado escribirles acerca de la salvación que compartimos. Sin embargo, ahora me doy cuenta de que debo escribirles sobre otro tema para rogarles que defiendan la fe que Dios ha confiado una vez y para siempre a su pueblo santo. Les digo esto, porque algunas personas que no tienen a Dios se han infiltrado en sus iglesias diciendo que la maravillosa gracia de Dios nos permite llevar una vida inmoral. La condena de tales personas fue escrita hace mucho tiempo, pues han negado a Jesucristo, nuestro único dueño y Señor. Amèn. Amén. Señor, danki pa bo palabra. Señor, gracias por tu palabra. Laga e palabra aki detoná den kada Que esta kurason. palabra pueda detonar en cada corazón I lag'é trese kambio. y permita que traiga cambio. Ahuste. Ajuste. Paso ta òf tur kos Porque es o òf todo nada. o nada. I nos ke sirbi bo Y te queremos servir den tur kos. en todo. Nos kier ta un pan buskuchi Queremos ser una torta ku ta kushiná banda banda. que está cocido por ambos lados. Nos no ke ta kushiná un banda i otro banda kuru. No queremos una torta cocinada a un lado y el otro lado crudo. E ta tur kos òf nada. Es todo o es nada. Laga nos komprondé Que esaki. podamos entender esto Laga nos ajustá nos mes na y esaki. que nos podamos ajustar a esto I laga nos agradá bo di e y forma que te aki. podamos agradar de esta Den e forma. nòmber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Boso por tuma asiento. Pueden tomar asiento. Versíkulo 3 ta mustra nos ku Judas El versículo 3 nos muestra que Judas, su promé intenshon tabata pa skibi un karta general. su primera intención fue para escribir una carta general, Ku enkurashamentu pa ku salbashon ku nos tur Animando. tin en komun. animando para con la salvación que todos tenemos en común. Pero despues e ta bisa, no, mi m'a sinti pa hasi algu otro. Pues después dice, no, he sentido para hacer otra cosa. Anto einan e ta bisa ku el a sinti pa, um, ami wak e palabra na papiamentu akinan. El a bisa, akinanan, pa spierta boso mas bien, skibi boso i spierta boso pa lucha seriamente pa e fe. Para animarlos y despertarlos para que luchen seriamente para con la fe. Eso fue lo que dijo, no, esto me viene más para escribir ahora. Palabra na spañó ta defiendan la fe, pa nan Para que defendé defiendan la fe. fe. Right? Den e vershon di King James, En la versión de King James e ta bisa nan pa exhortá boso pa boso defendé e fe. dice ahí para exhortarlos para que defiendan la fe. Dikon? ¿Por qué? Pasobra e evangelio di Jesucristo, Porque el evangelio de Jesucristo, e mensahe kristian, el mensaje cristiano, tabata bou di atake di Estaba enseñadornan falsu. bajo ataque de enseñadores falsos, Ku nan enseñansanan falsu. con sus enseñanzas falsas. I e palabra ku nan ta usa mas bien, e palabra na ingles ta content i na spañó nan ta bisa defendé. Y esa palabra que han usado en español es defender. Right? Anto e palabra content aki den griego ta un atleta Y esta palabra defender en griego significa una atleta ku ta lucha ku un intensidat ekstremo que lucha con una intensidad extrema pa gana un kompetensia físiko. para ganar una competencia física. Pues bo por imaginá bo e kos ei. Pues te puedes imaginar eso. Ku ora mi ta bai para pa Kristu Que cuando yo me voy a parar para Cristo i defendé fe, y defender la fe, ta manera un atleta ku ta kore pa gana, tengo que ser como un atleta que está corriendo para ganar, ku ta lucha que está luchando pa e fe no wòrdu kontaminá, para que la fe no sea contaminada, pa e fe no wòrdu pervertí. para que la fe no sea pervertida. Defendé fe Defendiendo la fe ku palabra, con palabras, pero tambe vooral ku su bida. pero también Más bien con hechos, con su vida, con el Entonces, vivirlo. Judas a kuminsá bisa, mi ta bai djis manda un karta general. Judas empezó a decir, bueno, yo iba a mandar una carta en general, Pero el a kambia i di no. pero lo cambió y dijo, Mi no, ta bai ekshortá boso. voy a exhortarlos Pa boso defendé fe. para que puedan defender la fe, Paso nos mensahe ta na peliger. porque nuestro mensaje está en peligro. Amèn. Amén. I mi ta kere ku awor ku nos ta den un tempu. Y yo creo que ahora estamos en un tiempo Nos tin ku lucha, nos tin ku defendé que fe. tenemos que luchar y que tenemos que defender la fe. Ta òf tur kos, Porque o es todo òf bo ta lali lali. o estás como que Bo ta blandito, débil, bo ta suak, bo ta un pia den, blandito, bo ta un pia afó. Blandito y estás como un pie adentro y un pie afuera. Amèn. Amén. E mensahe aki ta pa nos tur. Pues este mensaje es para todos nosotros. I ta pa algun ku a disidí di tira awa den e biña di palabra. Y es para algunos que decidieron de tirar agua y menguar ese vino. Aruba vooral ta En den un la palabra. momento ku e kristian no por ta un hende ku ta kana straño i konfundiendo eifó. Aruba está en un momento que el cristiano ahora no puede estar caminando raramente y confundiendo a las personas allá afuera. Mi ke bisa esaki tambe. Quiero decir esto también. Ora tur kos ta bon, tur hende ta bon kristian. Cuando todo está bien, hay, todo el mundo son buenos cristianos. Te ora preshon yega. Hasta que llegue la Te presión. ora kandela yega. Hasta que llegue el fuego. E ora bo berdadero koló ta bula sali. Y entonces sale tu color verdadero. I nos ta den e tempu ei. Y estamos en este tiempo. Ta òf tur kos, O es todo òf nada. o es nada. Nos por duna Dios alabansa awe nochi. ¿Podemos darle a Dios alabanza en esta noche? Aleluya. Pa para pa e fe, Para pararse para la fe ta meskos ku pa para pa e bèrdat. es como pararse para la verdad. Para pa e kaminda. Es pararse para el I camino para pa e bida. y pararse para la vida. Defendé e fe, pues, Defender la fe, pues, ta un bon terminologia. es una buena terminología. Eh, preservá e fe tambe ta bon. Preservar la fe también es bueno. I manifestá e fe tambe ku testimonio tambe ta bon. Y manifestar la fe con tu testimonio también es bueno. Amèn? Amén. Dus pa para i defendé e fe, Para pararnos y defender la fe i ku tur e diferente terminologianan y aki, con todas esas diferentes terminologías de parar y e defender la promé fe, kos ku mi mester ta, mi mester sa ken mi ta den Kristu. la primera cosa que necesito es que para hacer todo esto necesito saber quién yo soy en Cristo. E ta kuminsá ku mi identidat. Empieza con mi Si bo identidad. no sa ken bo ta, bo ta Si pèrdí. no sabes quién eres, estás perdido. Si bo no sa bon ken bo ta, bo no tin rais bon plantá den Kristu. Si no sabes bien quién eres, entonces significa que tu raíz no está bien arraigada en Cristo. I Dios tin bia ta permití prueba Y a veces Dios permite pruebas en nuestras vidas pa bo mes mira unda bo ta pará. para que tú mismo veas dónde estés para, dónde estás parado. Si bo n' ta kere, puntra Pedro. Si no crees, pregúntale a Pedro. Pedro di, lo mi no ninga bo nunka. Pedro dijo, yo no te voy a negar Jamás. nunca, jamás. Reprenda al diablo. Que se reprenda al diablo. I e promé ku a ning'é tabata Pedro. Y el primero que lo negó fue Pedro. Aleluya. Ay, papá. Tanten kos ta friu, Pedro tabata hot. Mientras todo estaba fríamente calculado, Pedro estaba caliente. Pero ora kos a bira kayente, Pedro a bira friu. Pero cuando la cosa se puso caliente, Pedro se puso helado. Nos tin ku komprondé e kos aki bon. Tenemos que entender esto bien, Sino nos mes bidanan. porque si no nuestras propias vidas Ta bira e awa ku ta daña e biña. va a ser esa agua que daña ese vino. I e bèrdat ku a salba ami abo. Y la verdad que, que nos salvó a ti y a mí Ta bira un kos di bofon, pa esnan ku no konosé. empieza a ser entonces algo de bofonar para aquellos, de burla para aquellos que no lo conocen. Ami Se van abo a ta burlar yamá. de eso. Ami abo ta yamá. Tú y yo estamos llamados I mandá y mandados pa representá Kristu para tur kaminda. representar a Cristo en todas Pero pa partes. hasi esaki, bo mester para den bo sapatunan. Pero para hacer eso tienes que pararte en tus zapatos. Laga mi lesa Mateo 10, Déjame leer Mateo 10, versíkulo 32 te 38. versículo 32 hasta 38. Einan Hesus ta Vai, un, un. trese un, deklarashon masha fuerte. Aquí Jesús trae una declaración muy fuerte. Mateo 10, Mateo 10, 32 pa 38. 32 a 38. P'esei, Hesus ta bisa, Ken ku konfesá mi dilanti di hende, esei lo mi konfesá tambe dilanti di mi Tata ku ta den shelu. Todo aquel que me reconozca en público aquí en la tierra, también lo reconoceré delante de mi Padre en el cielo. Ma ken ku nenga mi dilanti di hende, esei tambe mi lo nenga dilanti di mi Tata ku ta den shelu. Pero al que me niegue aquí en la tierra, también yo lo negaré delante de mi Padre en el cielo. No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu, mi no a bin pa trese pas, sino spada. No crean que vine a traer paz en la tierra, no, vine a traer paz, sino, no vine a traer paz, sino espada. Pasobra mi a bin pa pone un hòmber kontra su tata, un yu muhé kontra su mama, un nuera kontra su suegra. He venido a poner a un hombre contra su padre, a una hija contra su madre y a una nuera contra su suegra. I un hende su enemigunan lo ta e miembronan di su mes kas. Sus enemigos estarán dentro de su propia casa. Esun ku stima tata òf mama mas ku mi, no ta digno di mi, i esun ku ta stima su yu hòmber òf su yu muhé mas ku mi, no ta digno di mi. Si amas a tu padre o a tu madre mas ke a mi, no eres digno de ser mío. Si amas a tu hijo o a tu hija mas ke a mi, no eres digno de ser mío. I esun ku no hisa su krus i sigui mi, no ta digno di mi. Si te niegas a tomar tu cruz y a seguirme, no eres digno de ser mío. Hesus ta e Prínsipe di Pas. Jesús es el Príncipe de Paz. Akinan e ke men ku mi palabra. Aquí lo que él quiere decir aquí es que mi palabra. Ora bo ta para p'e. Cuando tú te paras para mi palabra. No kere ku tur ora ta bai trese pas. No pienses que siempre que tú paras para mi palabra, Anke bo eso te yu va a traer lanta paz. riba bo, anke bo mama lanta riba bo, Aunque tu anke hijo bo se hefe lanta levante. riba bo, anke gobièrnu lanta riba bo, anke henter mundu lanta riba bo. Aunque tu madre, padre, hijo, jefe, quien sea se levante en contra de ti. So si bo no para pa e bèrdat. Porque si no paras para la verdad. Nan ta keda den skuridat. Ellos van a quedarse en la oscuridad. E úniko arma ku Dios a duna nos kontra e piká yama e Palabra, e La bèrdat, única e spada. arma que Jesús nos dio en contra del pecado se, es la palabra, la verdad, la espada. Si un hende òf un algu ta mas importante ku e Palabra pa bo, bo no ta un bon disípulo. Si una persona o una cosa es más importante que la palabra para ti, entonces no eres un Si buen bo tin discípulo. bèrgwensa di Señor. Si tienes vergüenza del Señor. No, Dios no tin un responsabilidat pa representá bo den shelu. Esei ta bisa ei den. Ahí dice, entonces tampoco Él tendrá responsabilidad para representarte en el cielo. Kiko e kondishon ta? Si bo para pa mi, mi ta para pa bo. Qué es la condición? Si tú te paras para mí, yo pararé para Si ti. mi reverse e ta zona asina kinan. Si mi no para p'e, e no tin nodo, e no tin un responsabilidat di para Si pa lo mi. volteo, lo que dice ahí es que si yo no me paro para él, él tampoco tiene ninguna Responsabilidat. responsabilidad para pararse para mí. No ta asina e ta? No es así que dice Sea eso? ke men ku e spada. Eso es lo que quiere decir con la espada. No kere ku mi mensahe lo habri tur porta pa bo tur ora. No crea que mi mensaje abrirá toda puerta para ti en todo tiempo. Tin momentonan Hay momentos ku bo lo wòrdu persiguí que vas a ser perseguido pa mi kousa. por mi causa. Pero pa mi kousa bo tin stima mi mas. Pero por mi causa me tienes que amar So más. ami por salba. Porque yo puedo salvar. Nada otro no por salba. Pero nada ni nadie otro Si puede bo para salvar. firme, Y si tú te paras firme, e mesun spada ei lo habri kaminda pa bo. esa misma espada abrirá caminos para ti. Amén. Amén. Ora mi ta perdí den mundu. Cuando yo estaba perdido en el mundo, Mi tabata arogante. yo era arrogante. Mi tabata hopi fresku. Yo era muy Vooral eh, kontra fresco, evangéliconan. especialmente en contra de los evangélicos. Niun kristian ta kere papia ku mi. Mejor dicho, tenía la boca grande y ninguno cristiano quería hablar con él. Nan ta preferá ora pa mi. Preferían orar por mí. Pero ta tin un hóben Pero den ha- universidat. había un joven en la universidad. Dios a dunele potencia di búfalo. Dios le dio potencia de búfalo. Pa stima mi manera mi ta. Para amarme como yo era. I e ta un hòmber ku no ta negoshá e palabra. Y era un hombre que no negociaba la palabra. Ta ta chuerche den hende. Ellos estaban haciendo eh, eh, Él, burla yo, de él. No, yo hacía burla de él en frente de la gente. Él hacía burla de él en frente de la gente. Hopi fuerte. Muy fuerte. Brongosé. Le estaba Tenté. poniendo en vergüenza. Cuestioné. Cuestionándolo. Lag'é keda gaga. Dejarlo que estaba como Bully que di no berdad. había palabra. I nunka el a stòp di sigui bin serka mi. Y nunca dejó de venir Nunka hacia mí. el a stòp di smile ku mi. Nunca dejó de sonreír I conmigo. boso sa bon bon ken e ta. Ustedes saben quién Semper es, mi ta porque papia di siempre dje. hablo de él. Despues di añasnan ku mi despues ku mi a kombertí. Después de que he convertido, E ta e promé ku mi a yama. era el primer, la primera persona que I mi a llamé. bis'é danki. Y le dije gracias. Otro kristiannan no a ni konta mi ku nan ta den Kristu. Otros cristianos ni siquiera me contaron que estaban en Djis Cristo. pa keda bon ku mi. Solamente para quedarse bien Mi a conmigo. yama nan tambe i reklamá nan. Les llamé también y les reclamé. Bo sa ku mi ta bai fièrnu i bo no hasi nada pa spièrta mi di fièrnu. Tú sabías que yo iba para el infierno y no hiciste nada para advertirme. Ora mi a yama Richard Saupan, awe ta pastor na Kòrsou. Cuando yo llamé a Richard Saupan, que hoy es pastor en Mi Curazao, di kuné danki i pordoná mi pa e fastioso ku mi ta ta. Le dije gracias y perdóname por lo fastidioso Si bo que no te a he para p'e fastidiado. bèrdat awe lo mi no ta kinan. Porque si tú no hubieras parado para la verdad, quizás hoy yo no estaría aquí. Nos mester para firme. Tenemos que pararnos firme. Pa fastioso ku nan por ta ku nos eifó. Para fastidioso que puedan ser con nosotros allá afuera. Ta yega Para un lo que dia tengan ku que decir de ti un allá dia afuera. Dios ta bai toka bo kurason duru. Hay un día que Dios va a tocar tu corazón duro. Ante ora nan ta bai yama loke promé nan ta ta yama komo lokura, bobedat, nan ta bai yam'é poder di Dios. Y Aleluya! entonces lo que llamaban aquellos locura y bovedad, van a decir que es poder de Dios. Amén. Skucha, e e mundu ei mester haña e bèrdat di Kristu den nos. Ese mundo allá afuera necesita ver la verdad de Cristo I en nan mester nosotros. hañ'é den su puresa. Y tienen que hallarlo en su pureza. Nan mester hañ'é den nos palabranan. Tienen que hallarlo en nuestras palabras. I nan mester hañ'é den nos estilo di bida. Y tienen que hallarlo en nuestro estilo de vida. Versíkulo tres de Hecho Versículos di 3 Judas. de Hecho, ese versículo 3 de Judas. E ta bisa einan ku nos a wòrdu konfiá. Dice ahí que hemos sido confiados. Ai, wak kon ta skibí akinan. Déjame ver cómo está Na, escrito. na papiamento. En papiamento. Ya. A wòrdu entregá na e santunan, na ingles e ta bisa ku a wòrdu konfiá na e santunan. Ha sido confiado a los santos. Amèn? Dice Ku otro ahí. palabra, E bèrdat aki a wòrdu konfiá na nos. Con otra palabra, esta verdad ha sido confiado a nosotros. Esaki ya kaba ta un gran bendishon. Esto ya es una gran bendición. Ku Dios a haña nos asina bon. Que Dios nos ha encontrado Di tan konfia bien. nos no ku parti di e bèrdat, pero ku confiarnos. tur bèrdat. No con una parte de la verdad, pero Nos mi por tin toda la hopi verdad. prueba. Pues podemos ten, puedo Dia i tener nochi. mucha prueba de día y de Pero noche. e echo ku Dios a skohe mi pa konfia mi ku su bèrdat Amén. mester trese hopi alegria na bo kurason. Pero el hecho de que Dios ha confiado, ha, ha, ha escogido para confiarte con su verdad, tiene que traer mucha, mucha alegría en tu corazón. Pakiko el a konfia bo ku e bèrdat? ¿Por qué te ha confiado con su verdad? Pa bo defendé e fe. Para que tú puedas defender la fe. Anto e ta bisa einan pa tur tempu. Y dice ahí en todo tiempo. Bo wak e ta skibí na papiamentu e bisa pa semper a wòrdu entregá. Ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e Ahí dice santunan. que una vez y para siempre ha sido entregado a los santos. Na ken e bèrdat a wòrdu konfiá? ¿A quién fue la verdad confiada? Na e pastornan? ¿A los pastores? No. No. Na algun lidernan? ¿Na líderes? No. No. Einan e ta bisa pueblo santu. Ahí dice al pueblo santo. Ken aki den ta e pueblo santu? ¿Quiénes somos Si el bo ta den pueblo Cristo, santo? Si estás en Cristo, abo ta e pueblo santu. tú eres el pueblo santo. Dus na nos tur ku ta den Cristo, Pues a todos nosotros que estamos en Cristo, Señor a konfia nos ku su bèrdat. el Señor nos ha confiado con su I na verdad. nos e ta bisa nos, Y a nosotros nos dice, defendé e fe aki. defiendan esta fe. Anto e ta bisa Y dice ku pa tur tempu, dus ku a wòrdu entregá que ha sido entregado para todo tiempo, un bes i pa semper. de una vez para siempre. Kiko esei ke men? ¿Qué significa eso? Esei ke men ku Hesus Eso significa que a Jesús duna nos full e bèrdat. nos ha dado toda la verdad. Dor di su benida, Por medio de su venida, su morto na e krus su muerte en la cruz i resurekshon for di y mortonan. su resurrección de los muertos. I e resurekshon aki tabata viktorioso. Y esta resurrección fue victoriosa. Ainda e ta bibu. Todavía él está I pasó e vivo. ta biba, abo i ami ta Y biba den porque dje. Él vive, tú y yo vivimos en él. Skucha, Escucha, el a nabo e bèrdat. te dio la verdad. El a konfia bo ku e Te bèrdat. confió con la verdad. El a manda bo bai ku e bèrdat. Te mandó a ir con la verdad. Pasó el a bisa, Mi n'ta bin bèk muri atrobe pa e mesun bèrdat. Porque dijo, yo no voy a venir de nuevo y morir para esa misma verdad. E Lamchi di Dios tabata sufisiente pa un bia i pa tur bia. El Cordero de Dios fue suficiente para una vez y por todas. Ta p'esei el a bisa, un Por bes eso dijo, i pa semper. una vez y por todas. Su morto i su resurekshon. Su muerte y su resurrección. Pa entregá na nos e bèrdat Para aki. entregar a nosotros esta verdad. E no ta bin ripitié mas. No lo va a venir a repetir más. Dus loke bo tin, Pues lo que kuid'é. tú tienes, cuídalo. Loke bo tin, gradisí Dios p'e. Lo que tú tengas, agradézcale a Dios Amèn. para eso. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Awor pa komprobá na boso Ahora para comprobar a ku ustedes el a konfia nos ku e bèrdat, que Él nos confió con la verdad, ban wak Juan dieskuater, vamos a ver bintiseis. Juan 14, 26. Juan dieskuater, bintiseis. Ambo. I ta skibí einan. Ma e Konsolador Hesus ta bisa, Spiritu Santu, kende e Tata lo manda den mi nòmber, e lo siña boso algun kos, no, tur kos, i hasi boso rekordá tur loke mi a bisa boso. Amén. Sin embargo, cuando el Padre envía al abogado defensor como mi representante, es decir, al Espíritu Santo, Él les enseñará algunas cosas. No, todo. Y les recordará cada cosa que les ha dicho. Wak Juan diesseis, diesdos i diestres. Mira Juan 16, 12 y 13. Hesus ta bisa ainda, Mi tin hopi kos di bisa boso, ma boso no por soportá nan awor. Ma ora ku e, e Spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bini e lo revelá na nos. Amén. Me quedan aún muchas, mucho que, me queda aún mucho más que quisiera decirles, pero en este momento no pueden soportarlo. Cuando venga el Espíritu de verdad, de verdad y hebreo, Él los guiará a toda la verdad. Él no hablará por su propia cuenta, sino que les dirá lo que ha oído y les contará lo que sucederá en el futuro. Amen. Dus nos tur a wòrdu konfiá ku tur bèrdat. Pues todos hemos sido confiados con No algún toda verdad. la verdad. No alguna Tur verdad. e bèrdat. Pero toda la verdad. Bo ta un container di e bèrdat di Dios. Eres un contenedor de la verdad de Dios. Esaki ta un responsabilidat hopi grandi. Esto es una responsabilidad muy grande. Pa preservá e palabra aki den su puresa. Para preservar esta palabra en su Pa bo hinka pureza. tempu pa bo studia e bèrdat. Para que tengas, metas tiempo a Pa estudiar e la verdad. bèrdat empaktá bo bida. Para que la verdad pueda impactar I nuestra pa e vida. kambio di bo bida Y para que papia komo ese lus i salu di cambio de mundu. tu vida pueda hablar como luz y sal de este mundo que somos. Skucha mi un bia mas. Escúchame una vez más. E úniko manera pa destruí piká ta atraves di e bèrdat. La única forma para destruir el pecado es a través de la verdad. Lo bo sa e bèrdat i e bèrdat lo Amén. hasi bo Amén. liber. Sabrás la verdad y la verdad te hará libre. Esun ku e Yu hasi liber ta El liber que di Hijo bèrdat. libertare es libre de verdad. Aleluya. Aleluya. Versíkulo 3 Versículo di 3 Judas de Judas ta bisa defendé dice, e fe. Defiendan la fe. Ora mi tin ku defendé, Cuando yo tenga que mi defender, tin ku komprendé kontra kiko mi tin ku defendé. también tengo que entender en contra de qué tengo que E defender. kiko mi tin ku defendé ta den versíkulo 4. Y el, lo que yo tenga que defender está escrito en el versículo 4. Ban den versíkulo 4 i les'é atrobe. Vamos a leer el versículo 4 una vez más. Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku niun hende a ripará, esta, esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor, Jesucristo. Les digo esto, porque algunas personas que no tienen a Dios se han infiltrado en sus iglesias diciendo que la maravillosa gracia de Dios nos permite llevar una vida inmoral. La condena de tales personas fue escrita hace mucho tiempo, pues han negado a Jesucristo, nuestro único dueño y Señor. Esei ta bisa kinanan. Pues aquí dice, Watch out pa impionan. Tengan cuidado para esos Pa impíos sluip drenta boso iglesianan. que infiltrado En- infiltrándose, entraron en sus iglesias. I dos kos nan ta hasi. Y dos cosas lo que hacen. Nan a pervertí e grasia di nos Señor, Han pervertido la gracia de nuestro Señor, hasiendo grasia di Señor komo un lisensia pa inmoralidat. haciendo la gracia del Señor como una licencia para la inmoralidad. Y para ir a después- pecar. Y después, Hasiendo esaki, haciendo esto, nan a nenga, negaron, rechasá rechazaron nos Maestro i Señor Jesucristo. nuestro Maestro y Señor Jesucristo. Kiko esaki ke men? ¿Qué significa eso? Ora abo tuma outoridat. Que cuando tú tomes autoridad Trose e bèrdat di Dios. y tú coges y eh, cambias la verdad de Dios, lo, lo tuerces, Sí? Ta meskos ku bo a trose Señor. es igual que has torcido al Señor. Pasó e ta e bèrdat. Porque Él es la verdad. Si bo trose palabra, bo a trose Señor. Si tú tuerces la palabra de Dios, estás torciendo a Cristo. Entonses bo a ninga Señor. Porque así has negado al Señor. Bo a interkambiá bèrdat. Intercambiaste la verdad, Bo a laga e bèrdat un banda. dejaste la verdad a un lado I bo a pone bo engaño. y pusiste tu engaño. Òf mihó bisa, bo bèrdat. Mejor dicho, tu verdad. I e enseñadó falsonan aki. Y estos enseñadores falsos, En bes di sanshoná, en vez de sancionar, rechasá inmoralidat. rechazar la inmoralidad, Òf krioyamente bisa, en o bes di yama criollamente piká pa su decir, nòmber. llamar al pecado por su nombre, Pa motibu di preshon por ta. por motivo de Pa presión, motibu di quizás, miedu por ta. por motivo de miedo, Pa quizás, motibu di keda bon ku tur hende. por el motivo de estar bien con Raimundo y todo el En mundo, bes di yama e kos pa loke e ta, en vez de llamar la cosa por lo que es, nan a tuma outoridat riba nan mes i han kambi'é. tomado autoridad en sí mismo y lo han torcido, lo han cambiado. I Dios no ta gusta e kos aki Y a mes. Dios no le agrada esto para nada. Enseñadó falsonan aki. Estos enseñadores falsos A disidí pa bini ku un enseñansa nobo i diferente. han decidido venir con una enseñanza nueva y diferente. Hudas ta atvertí awor aki di esaki. Judas aquí advierte de eso. I su karta ta chikitu. Y su carta es chiquita. Un kapítulo e ta. Un capítulo. Pero e ta potente. Pero es potente. Les'é na kas, bo ta Léalo fuerte. en la casa porque es fuerte. Pero apòstel Pablo tambe, Pero el apóstol Pablo también, den vários partinan di palabra, en varios lugares en la palabra, en e ta varios lugares atvertí en la kontra palabra, enseñadónan falsu aki i nan advierte enseñansanan en falsu. contra estos enseñadores falsos y sus enseñanzas que son falsas. Den Galatanan 1, En Gálatas 1, versíkulo 6 te ku 9, nos ta lesa versículo 6. 6 hasta 9 podemos leerlo. Aleluya. Aleluya. Nos ta aki òf nos a drumi? ¿Estamos aquí o estamos dormidos? Ah, well, sí. Nos dormimos. Bibito, bibito. Ok. Kapítulo 1, 6 te ku 9 di Galationan e ta bisa. Capítulo 1, 6 a 9 de Gálatas dice así. Mi ta keda asombrá ku asina lihé boso a bandoná esun ku a yama boso pa e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente, ku realmente no ta un otro, solamente tin algun hende, impionan, aha, ku ta hasi boso bira intrankil, u ku kier trose evangelio di Kristu. Ma maske nos, òf un angel for di shelu, lo a prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku nos a prediká na boso, ku e sea bendishoná. No, maldishoná! Amén. Esaki ta e partinan ku hopi di nos no ta lesa. Estas son las partes que muchos de nosotros no leemos. I mi ta den Tèstamènt Nobo, by the Y way. estoy en el Testamento Nuevo, ¿no? Ting! Ting! Breaking news. Noticia, noticia, alerto. Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, si kualke hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Ora un hudiu bisa bo un kos dos bia, wara bo kurpa. Cuando un judío te dice algo dos veces, cuídate. Seis te ku nuebe. De 6 a 9. Estoy horrorizado de que ustedes estén apartándose tan pronto de Dios, quien los llamó a sí mismo por medio de la amorosa misericordia de Cristo. Estén, están siguiendo un evangelio diferente que aparenta ser la buena noticia pero no les no le es en absoluto, no lo es en absoluto. Están siendo engañados por los que a por lo que a propósito distorsionan la verdad acerca de Cristo. Si alguien, ya sea nosotros, incluso un ángel del cielo, les predica otra buena noticia diferente de la que nosotros les hemos predicado, que le caiga La maldicion la di Dios. maldición de Dios. Ahí dice bendición, no, maldición de Dios. Repito, lo que ya hemos dicho. Si alguien predica otra buena noticia distinta de la que ustedes han recibido, que esa persona sea maldita. Y Van cuando un judío te dice una cosa dos veces, Es seria guau, la cosa. espera, porque lo que viene es grande. Ban e promé versíkulo, versíkulo 8, si mi no ta ekivoká. Vamos a ir al primer versículo, el 8. Um, einan mes na spañó. Ahí Wak en kiko ta español. bisa nan. Si un di nos, òf un angel di shelu, Dice ahí, si uno, trose e bèrdat. si uno de nosotros o si cualquier ángel del cielo predica otra buena noticia, Otro palabra, sabe kiko esaki ta bisa mi? ¿tú sabes lo que esto me dice? Ku e bèrdat di su palabra ta mas grandi ku nos mes. Que la verdad de su palabra es más grande que nosotros mismos. Bo n' por kohe palabra i abo para riba dje. No puedes tomar la palabra No, y abo tú tin bai bou di te paras outoridat di encima palabra. de la autoridad de la palabra. No tienes que ir debajo de la autoridad de la palabra. Boso ta aki. Están aquí. Otro palabra, no bringa Con ku otra palabra, palabra, no no pleita ku palabra, discutan no bin ku ni bo opinion riba palabra, palabra ta un peleen, absoluto. Ni venga con su propia Òf tur opinión, kos, porque la palabra es òf nada. absoluto. Asina ta. Òf tur O kos, òf todo nada. O nada. O todo o nada. I nos aktitut mester ta I nos- para firme den dje. Y nuestra actitud tiene que ser pararnos firme para esta Amén. palabra. Amén. Ta un bèrdat tin. Es una verdad que hay. I e bèrdat aki tin ku wòrdu defendí. Y esta verdad tiene que ser defendido. Kueste loke kueste. Cuéstenos lo que nos cueste. Ariba kosnan ku nan ta yama revelashonnan spesial. Sobre cosas que dicen que son revelaciones especiales. Ah, pero iglesia ta prediká otro kos. Einan bo tin bai. Ah, ve pa esa Nan sí ta iglesia. papia di grasia manera Ah, ta. ahí predican otra cosa. Ahí sí hablan de la gracia Laga mi como den mi tiene que iglesia ser. bieu, pero mi ta safe, mi ta bon, mi ta arraigá den Cristo. Déjame en I mi nadie iglesia bai buska vieja. afó. Estoy tranquilo, estoy arraigado en Cristo ahí. No tengo que buscar nada en otra cosa. E ingles ta bisa bo, bon kla. Ora un kos ta traha bon, no mishi kuné. El inglés dice algo. Cuando algo funciona bien, no lo vayas a cambiar. Don't fix something that is working fine. No, no cambies algo que está funcionando bien. Teolinda understood that very well. Teolinda entendió eso muy bien. Claro. Claro. I hende ta wak un kos ta traha bon, no, nan ke bin kaman bai drech'é. E ta traha bon kaba, kiko bo ta bai drecha? Hay personas que ven algo que funciona bien y quieren ir a hacerlo mejor. Ya funciona bien, ¿para qué vas a tener que arreglarlo? Asina mes. Así mismo. Ban wak e fuente di enseñansa falsonan Vamos aki. a ver esta fuente de la ense- las Kua ta e enseñanzas fuente di falsas. enseñansa falsonan aki? ¿Cuáles son estas fuentes de Den enseñanzas Judas falsas? 10, 16 i 19 nos ta bai lesa. En Judas 10, 16 y 19. Vamos Lea a to leerlos. bon. Versíkulo Escuchen, 10. Vean bien el versículo 10. Ma e hòmbernan aki ta papia malu di tur loke nan no ta komprondé i e kosnan ku dor di instintonan nan sa di dje. Manera bestia ku no por rasoná, den e kosnan aki nan ta korumpí nan mes. Pero esa gente se burla de cosas que no entiende. Como animales irracionales, hacen todo lo que les dictan su instinto y de esta manera provocan su propia destrucción. Los versíkulo 10 ta Propia. bisa ku nan ta papia for di nan instinto. Pues el versículo 10 aquí dice que hablan de su instinto. Esei ta e fuente. Esa es la fuente. Nan no a komprondé evangelio No bon. entendieron el evangelio bien. Nan a hala evangelio un banda Jalaron el evangelio a un i nan lado bai duna nan opinion. y fueron a empezar a dar su Asina opinión. ku mi ta kere palabra ta bisa. Así yo creo que dice la palabra. Awor nan ta teólogo, teólogonan, sorry. Ahora son teólogos, mejor dicho, no, teólogos. Boso ta aki. Versíkulo Está- 16. Versículo 16. Kiko ta bisa einan? ¿Qué dicen ahí? E fuente. La fuente. Esakinan ta murmuradónan ku ta gusta keha, ku ta sigui tras di nan mes pashonnan. Nan ta papia ku arogansia i ta labia hende pa nan saka probecho. Estos individuos son rezon, ¿qué? rezongones. Se quejan de todo y viven solo para satisfacer sus deseos. Son fanfarrones que se jactan de sí mismo y adulan a otros para conseguir lo que quieren. Ki nan ta hasi? Unda e fuente ta akinan? ¿Qué hacen y dónde está esta Nan ta fuente? sigui tras di nan mesun pashonnan. Siguen detrás de sus propias pasiones. Ya kaba bo ta mira ta fe karni nan ta saka e enseñansa falsonan aka i no di e Spiritu di Dios. Ya ahí puedes ver que de su carne sacan la enseñanza y no del Espíritu de Dios. Aha, bo san ta ei si? ¿Están ahí? Wak versíkulo diesnuebe. Mira el versículo 19. Esakinan ta esnan ku ta kousa divishon, hendenan sensual ku no tin e spiritu, e spiritu di Dios. Awel sí. Estos individuos son los que causan divisiones entre ustedes. Se dejan llevar por sus instintos naturales porque no tienen al Espíritu de Dios en ellos. Klai raspa. Ahí está escrito, clarito. Dus wak bon ken bo ta sigui fo. Pues mira bien a quién tú sigues Wak allá bon ken afuera. bo ta skucha fo. Mira bien a quién tú escuchas allá E ta afuera. zona bon, Suena bien, pero e ta di e Spiritu di Dios. pero viene del Espíritu de Dios. Nos ta aki? Estamos aquí. Dus nan ta kambia, Pues cambian òf nan ta papia di e grasia di Dios o hablan de la gracia de Dios di un manera ku nan ta abri porta pa inmoralidat drenta. de una forma que abren la puerta para que la inmoralidad pueda Skucha entrar. bon. E, Escuchen e bien. manera ku nan ta labia De la forma que están labiando, mester ta un sweet talk. debe ser una habladura que suena como dulce. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Misericordia, misericordia. Misericordia y más Gracia, misericordia. gracia, gracia. Gracia y más gracia. Dios más sa gracia. tur kos, ruman. Dios sabe todo, mi Dios hermano. sa ku mi rebeldia, e mester tin pasenshi kuné. Dios sabe que tiene que tener paciencia con mi rebeldía. Pastor, bo ta un legalista religioso, pero Dios konosé mi lucha. Pastor, eres un legalista religioso, pero Dios conoce mi lucha. Ku otro palabra, Con otra palabra, mi por sigui bebe bai numa. puedo seguir tomando Mi por sigui mis fiesta jarrones, numa. puedo seguir festejando, Mi por biba manera mi ta haña ta bon. puedo vivir como me da la gana. Mi ta bayendo bèk Yo estoy yendo atrás, for de di e lugá vuelta, ku Dios a saka mi kaba. desde donde Dios ya me ha sacado. I atrobe, Y otra vez, mi bida ta un instrumento. mi vida es un instrumento, No pa hustisia, no para justicia, pero pa piká. pero para el pecado. Tur kos ta amor awor. Todo es amor ahora. Tur kos ta igual awor. Todo es igual ahora. Tur kos mester wòrdu inkluí. Todo tiene que ser Oh, ban incluido. meskla tur kos den otro. Vamos a mezclarlo todo I ban hasi tur kos un kos bunita. y vamos a hacerlo todo algo bello. Si Hesus mester a prediká asina, nan lo no a krusifik'é. Si Jesús hubiera tenido que predicar así, no lo hubieran crucificado. Se el a bisa, m'a bin pa trese spada. Por eso dijo, vine para traer la espada. Loke ta agradá Dios, gloria a Dios. Lo que agrada a Dios, gloria a Dios. I loke no ta agradá Dios, Y lo que no agrada a Dios, denunsi'é ku e forsa di e palabra. denúncialo con la fuerza de la palabra. Paso asina so, Porque solamente así piká por wòrdu destruí. el pecado Hende puede por wòrdu ser hasi liber. destruido. Y las Asina personas so. pueden ser puestos libres. Solamente así. Rumannan, nos ta den e último dianan. Hermanos, estamos en los últimos días. 2 Timoteo 3, 2 Timoteo 3, versíkulo 1 te ku 5. versículo 1 hasta el Ta 5, mustra nos nos muestra e señalnan, las, los, las señales, indikadornan indicadores di kon e lo ta den último dianan. de cómo será en los últimos I midi días. pa bo mes. Y mida por ti Di mismo loke nos ta bai lesa akinan. de lo que vamos a leer aquí, Si nan t'ei kaba òf nan tin pa bin. si, na- si ya están o tienen que venir todavía. Versíkulo 1 te ku 5. Versículo 1 hasta 5. 2 Timoteo 3. Segundo de Timoteo 3, de 1 te 1 ku a 5. 5. Apòstel Pablo ta bisa Timoteo, ma sabi esaki, ku den e último dianan, tempunan trabahoso lo bini. Pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido na mayornan, ingrato, impio. Niun di e kosnan aki ta pasando ainda. Ban sigui lesa. Sin amor, irreconciliabel, cu mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidó, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di placer cu stimadó di Dios, cu tin aparencia di ta religioso berde, ma cu ta nenga su poder, evitá e sorto di hendenan aki. Timoteo, aquí habla Pablo a Timoteo, es bueno que sepas que en los últimos días habrá tiempos muy difíciles. Pues la gente solo tendrá amor por sí misma y por su dinero. Serán fanfarrones, y orgullosos. Se burlarán de Dios, serán desobedientes a sus padres y malagradecidos. No considerarán nada sagrado. No amarán ni perdonarán. Culminarán, no, calumniarán a otros y no tendrán control propio. Serán crueles y odiarán a lo que es bueno. Traicionarán a sus amigos, serán imprudentes, se llenarán de soberbia y amarán el placer en lugar de amar a Dios. Actuarán como religiosos, pero rechazarán el único poder capaz de hacerlos obedientes a Dios. Aléjate de esa clase de individuos. Na Merka solamente 25% di iglesia ta lesando palabra di Dios. En los Estados Unidos solamente 25% de las iglesias leen la palabra de Dios. Mi ta kere ku Aruba ta mas o ménos na mesun nivel. Yo creo que Aruba también está más o menos al mismo nivel. Kon bo por defendé bo mes? ¿Cómo puedes defenderte a ti mismo? Kon bo por asta defendé fe? ¿Cómo puedes defender la fe? Si bo no konosé e bèrdat ku bo tin ku Si para p'e. no conoces la palabra, la verdad por la cual tú tienes que parar. Iglesia ta débil komo e ta kaba. Iglesia, Pa la iglesia falta ya di konosementu. es débil por falta de conocimiento como está. Nos prioridatnan ta bruá. Nuestras prioridades están erradas. P'esei nos aktitut ta Mezcladas. manera ta. Por eso nuestras actitudes están P'esei como ken están. ku papia afó. Por eso quien sea que hable Chèns allá ta grandi afuera, ku tur hende ta siguié. que Dios es grande, todo el mundo lo sigue. E Ah. chèns ta grandi. Oh. Ku un hende papia un kos loko eifonan tur hende ta siguié pa falta di konosementu. El, P'esei bo mester el ta ankrá den e palabra. Tienes que estar anclado en la palabra porque ese chance es grande que cuando tú no conoces la palabra vas a seguir a cualquier charlatán que habla de Dios allá afuera. Amèn. Amén. Ta zona duru, pero asina ta. Suena duro, pero así es. Bo ta aploudí e malu Aplaudes lo malo i bo ta kritiká e bon. y criticas lo bueno. Asina ta. Así es. 2 Timoteo 4, 3 i 4. Segundo Timoteo 3, 4, 3 i 4. 4, perdón. Segundo Timoteo 4, 3 y 4. E ta bolbe bisa Aki Timoteo ku nan una pa vez sombra le e dice a tempu lo Timoteo. bini ku nan lo no soportá doktrina sano mas. Ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, Judas ta papia meskos, nan lo akumulá pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí ke tende, i lo bira nan orea for di e bèrdat, i lo bolbe, na un palabra hopi fuerte, na fábula. Llegará el tiempo en que la gente no escuchará más la sólida y sana enseñanza. Seguirán sus propios deseos y buscarán maestros que les diga lo que sus oídos se mueren por oír. Rechazarán la verdad e irán tras de mitos. Nos ta den tin e señalnan aki den kaba? ¿Ven estas señales ya? Ku otro palabra, nos no sa e lastu dia, pero nos sa si ku nos ta den e último tempunan. Con otra palabra, no sabemos qué día ni qué hora es el último día y hora, pero sí sabemos que ya estamos en la temporada, en el tiempo. P'esei mas ku nunka, Por eso más que nunca nos tin ku faha nos mes ku e bèrdat. tenemos que amarrarnos con la verdad. Amèn. Boso ta aki? ¿Están aquí? No tin otro manera. No hay otra forma. Un hende a puntra mi un bia, pastor, splika mi kiko ta e palabra fábula. Una persona me dijo una vez, explícame lo que es la palabra mitos. Asina ku mi a kontest'é. Así le contesté. Fábula ta manera web'i gai. Mito es como huevo de gallo, Un gai no por pone webu. porque un gallo no puede poner huevo. Un galiña so por pone webu. Solo puede un pollo puede, una gallina puede poner huevo. Ku otro palabra, bo ta kere den un kos ku no ta bèrdat. Con otra palabra, crees en algo que no existe, que no es verdad, Lo no por ta bèrdat nunka. que nunca puede ser verdad. I pa bo interkambiá e presiosura aki di Dios, di palabra di Dios, pa un fábula, Y para intercambiar esta preciosura que es la Ah, palabra de Dios tristu. para un mito, es muy bo ta triste. buska predikadornan ku abo ta haña ta bon. Buscas predicadores que te, dan, te, te, te predican lo que quieres oír. Danki Dios ku e kas aki no falta palabra. Gracias a Dios que esta casa no le falta la Papia palabra. kiko bo ke di nos, pero Habla lo que quieras de nosotros. E menú di e palabra akinan ta fuerte. Pero el menú de esta palabra es fuerte. Un bon saté ku batata. Es un buen saté con papa. Si abo a pega soño, esei ta bo problema. Si tú te dormiste, Pero bo kuminda eso wòrdu bon es tu sirbí, sí. problema, pero tu comida ha sido bien servida. Si bo no bib'é, ta bo problema. Si no lo vives, allá Pero tú. bo a hañ'é manera el a bin for shelu. Pero lo conseguiste como vino del cielo, pan Amén. caliente. Amén. Amén. Romanonan ocho, nuebe. Romanos 8 y 9. Romanonan 8, versículo 9. hopi importante. Mucho, muy 8, importante. 9. Muy importante. Sin embargo, boso no ta den karni, sino den espíritu. Si di bèrdat e spiritu di Dios ta biba den boso. Ma si un hende no tin e spiritu di Cristo, e no ta pertenesé na dje. Krai raspá. Pero ustedes no están dominados por su naturaleza pecaminosa. Son controlados por el Espíritu si el Espíritu de Dios vive en ustedes. Y recuerden que los que no tienen al Espíritu de Cristo en ellos, de ninguna manera pertenecen a Él. Òf tur kos òf nada. O todo o nada. Versíkulo kuater di Judas. Versículo 4 de Judas. Tin un parti einan. Hay una parte ahí. Ku ta hopi fuerte. Que es muy fuerte. I mi ke pa boso sa esaki. Yo creo, quiero que sepan Pa esto. motibu di e tempunan ku nos ta bibando aden. Que por el motivo de los tiempos en los cuales estamos viviendo. El a bisa ku e hendenan impio aki. Dice que estas personas impíos. Ami wak. For di hopi tempu kaba nan a wòrdu destiná pa kondenashon. Eh, tales personas fue escrita hace mucho tiempo, pues que han negado, no, eh, la condena de tales personas fue escrita hace mucho tiempo. Yes. Kiko esaki ke men? ¿Qué significa esto? Bo tin bai den Testament Bieu pa wak. Tienes que ir al Testamento Viejo para entenderlo. Dus den Testament Nobo, Judas Pues en el Testamento Nuevo, Judas ta aktivá e konsekuensia activa la consecuencia di enseñansa falsu riba enseñadornan falsu. de enseñanza falso sobre los enseñadores Bo ta de komprendé? enseñanza falsa. Dus loke ta skibí komo kondenashon pa enseñadornan falsu ku enseñansa falsu den Testament Bieu, ta konta awor den Testament Nobo, boso la aktiv'é. Pues lo que estaba escrito en el Testamento Viejo para aquellas personas que, eh, que no se... Con enseñanzas falsas. Que, que están enseñadores enseñando falsos. Enseñanzas falsas, lo activó ahora de nuevo en el Testamento Nuevo. Bo ta komprendé? O sea que está activado. Ya? Anto el a usa tres ehèmpel di Testament Bieu. Y usó tres ejemplos del Testamento Viejo. Ku e konsekuensianan? Con esas El a consecuencias. usa Egipto. Usó Egipto. El a usa e angelnan. Usó los ángeles. I di tres el a usa Sodoma i Gomorra. Y usó a Sodoma y Gomorra. Kos aki ta fuerte. Esta cosa es fuerte. Ban wak e promé ehèmpel. Vamos a ver el primer ejemplo. Versíkulo sinku. Versículo 5. Awor apesar ku ya boso sa tur kos un bes i pa semper, mi ke rekordá boso ku anke un tempu Señor a salba un pueblo for di e tera di Egipto, despues el a destruí esnan ku no a kere. Aunque ustedes ya saben estas cosas, igual quiero recordarles que Jesús primero rescató de Egipto a la nación de Israel, pero luego destruyó a los que no permanecieron fieles. Dus kiko tabata e konsekuensia ántes? Destrukshon. Pues ¿qué era la consecuencia antes? La destrucción. I el a bisa esaki ta skibí fe tempu kaba. Y dijo, ya esto estaba escrito hace tiempo. Aktivando e den nos tempu. Activándolo en nuestro tiempo. Dus si bo kana den e kos aki, Pues si tú caminas en estas cosas, konsekuensia ta kiko? ¿qué es la consecuencia? Grasia? La gracia. Awèl si. Grasia ta pa bo usa, pero no mal usa. La gracia es para que lo aprovechemos, pero no para que lo mal usemos. Versíkulo seis, e di dos ehèmpel. Versículo 6, segundo I ejemplo. angelnan ku no a warda nan mes posishon, ma a bandoná nan propio lugá di bida, el a tene nan na kadena eterno den skuridat pa e huisio di e gran dia. Yep. Y les, recor- y les recuerdo de los ángeles que no se mantuvieron dentro de los límites de autoridad que Dios les puso, sino que abandonaron el lugar al que pertenecían. Dios los ha tenido firmemente encadenados en prisiones de oscuridad en espera del gran día del juicio. Ke men e konsekuensia ta? Huisio. O sea, ¿qué es la consecuencia? Juicio. E di tres. Tercero. Versíkulo shete. Versículo 7. Meskos ku Sodom i Gomora i e statnan rònt di nan, ku na un na un mesun manera ku esakinan, a entregá nan mes na fornikashon i a bai tras di pashonnan ku ta kontra naturalesa. Ai! A wòrdu poní komo un ehèmpel dor di sufri e kastigu di kandela eterno. Madre! Asimismo, no se olviden de Sodoma y Gomorra ni de las ciudades vecinas, las cuales estaban llenas de inmoralidades y de toda clase de perversión sexual. Esas ciudades fueron destruidas con fuego. ¿Para qué? Sirven como advertencia del fuego eterno del juicio de Dios. Condenacion eterno. Ouch. Condenacion eterna. Dus ora un cristian bisa, Laga nan biba, ta hende grandi nan ta, laga nan pa nan cuenta. Pues Bo cuando un cabes ta bon di cristiano papia cos dice, asina? Déjalos vivir, que Abo no son por papia coy. gente grande, déjalo por su cuenta, tranquilo. Tú no puedes hablar eso, tú no estás Bo bien de la bo ke dis cabeza. defende muchanan, protege muchanan, pero hende grandi nan laga nan bay den condenacion eterno numa. Ahora quieres defender a los niños, protegerlos, pero Bo los tin amor grandes pa Dios que y se bo tin vayan amor en pa hende? condenación. ¿Tienes amor para Dios y para las personas? Unda of tur cos of nada ta. ¿Dónde está el o todo Ah o no, bo nada? ke evita un problema. Ah, no, quieres evitar problema. Bo ke ta un lider ku ta bon ku tur hende. Quieres ser un líder que está bien con Raimundo y todo el mundo. Awel, bai bende ice cream. Pues entonces vaya a vender helado. Asina mes, nan ta bisa bo, mi no ta gusta vanilla. Bon tin, bo no tin, ke mes un pistacho? Así mismo te dicen, no, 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 a mí no me gusta la vainilla. ¿No tienes pistacho? Sala ta mane keto. La sala está como en silencio. Pero mi no ta worry, pasobra e predica ta bon tog. No me importa porque yo sé que la prédica está buena. Cu otro palabra, Con otra palabra, e ehempelnan aki. Estos ejemplos. De hecho, un cos hopi importante, versículo shete. De hecho, una cosa muy importante, en el versículo siete. Sodoma y Gomorra a wòrdu destruí. Sodoma y Gomorra fue Como un destruida ehempel. Como un ejemplo. Esei ta para skibí? ¿No es eso lo que está escrito? Men Dios ta bisa. Pues Dios dice. Si bo biba asina aki. Si tú vives así. Ata un ehempel pa bo aki. Aquí está un ejemplo de lo que va a pasar. E no ta un, e no ta un menasa. No es una amenaza. No ta spanta ke spanta hende. No nos quiere asustar. Pero meskos ku Dios su gloria ta dushi, asina ei tambe, Así igual bo que tin ku komprondé ku tin un parti ku si bo no hasié, bo ta haña. Así también como la gloria de Dios es suave y dulce, así también tienes que entender que hay una parte que tenemos que cumplir con ello y si no lo hacemos, vamos a sentirlo. I paso Dios ta rabiá ku nos? No! Es porque Dios está bravo con nosotros? No! Dios ta un tata ku ta stima su yunan. Dios es un padre que ama a sus Si no hijos. tabata asina, el e no a manda su úniko Jesucristo pa nos. Si no fuese así, no hubiera mandado su único Jesucristo a Kua morir por tata nosotros. no ta bisa su yu i pon'é na su lugá? Cuál padre no le indica a su hijo y le pone en su lugar? Ora e ta hasiendo un kos ku no ta bon. Cuando hace una cosa que no es buena. Malkriá bo yu i nunka bis'é nadie, bo ta bai mira kon e ta bai para bira riba bo despues. Si tú quieres malcriar a tu hijo y nunca le corriges y le dices nada, vas a ver lo que vas a tener Bo después. ta stima bo yu, bis'é su bèrdat. Si le amas a tu hijo, tienes que decirle la Den verdad. amor, pero bis'é. En amor, pero hay Bo que tin ku decirlo. bis'é. Hay que decirlo. Si bo no bis'é. Si no le dices. Ken ta bo ta kere ta bai bis'é? Quién crees que le va a decir? E ta bai duel bo. Te va a doler. Di mir'é haña sota di bida. De verlo después conseguir I lecciones Dios ta de bai vida, kòrda bo. Donde Dios te va a recordar. Bo mester a hasi bo parti komo Tú tata i mama. tenías que hacer tu parte como padre y madre. Sí, pero e mucha ta fastioso. Sí, E pero ta ese bringa niño es ku mi. fastidioso, Laga pelea e conmigo, sapateá, laga que e bula, zapatee, laga e que stoi papia ku bo, brinque, pero bis'é que su deje de bèrdat. hablar contigo, pero dile su verdad. Djis busca un bar, e ta para stret. P'esei mi a bisa for di antemano. Por eso yo dije de antemano. Bayendo p'e final. Yendo para el final. Ku pa bo para pa Cristo. Que para pararse I por Cristo. defendé e fe. Y defender la fe. Bo mester sa ken bo ta. Necesitas No, saber no quién tanto tú así al eres. final. Estoy yendo al final. No está llegando Hay más final. partes de ir al final. Son Tin mas cuatro parti partes. pa yega final, cuatro No. parti mas. Mi ta segi kla, pero no dje segi Estoy kla. casi listo, pero no completamente listo. Cachi, cachi. Ok. Nos ta bai kaba si, un dia. Vamos a terminar un día. Ok? Dus, mi mester sa ken mi ta den Cristo. Pues tengo que saber quién yo soy en Cristo. Anto bo sa ki ta toka mi asina hopi kon Judas ta habri su karta. Y sabes qué me toca tanto como Judas abre su carta. Wak e versíkulo un. Mira el versículo 1. Judas, un sirbidó di Cristo. Amen? Na ingles e ta bisa, òf na spañó ta bisa, Judas, esklabo di Cristo. Amén. Bo sa ei? ¿Están ahí? E no a habri su karta bisando e apòstel. No abrió su carta diciendo soy apóstol. E no a bisa mi ta dòkter. No dijo el doctor Òf ingeniero. o el ingeniero. Òf un master dilanti i un master patras. O que tiene un maestría adelante y un maestría E di no. atrás. No, dijo, Ami ta Judas. yo soy Judas. I esaki ta ken mi ta. Y esto es quien Un soy. esklabo di Cristo. Un esclavo Un de sirbidó di Cristo. Un servidor de Si bo Cristo. sa ken bo ta. Si tú sabes E quién tú palabra eres, aki lo no ofendé bo esta nunka. palabra jamás Paso te un va a esklabo ofender. di Cristo. Porque un esclavo de Ta Cristo komprondé ku e ta salbá pa grasia i pa medio que di está fe. salvado por gracia E ta y por komprondé fe. ku e no ta doño di su mes mas. Entiende que ya no es dueño de sí E ta mismo komprondé más. ku Hesus a kumpra su bida liber ku su Entiende bida. que Jesús compró su vida Que es libre un con su criatura vida. nobo. Que es una criatura Que la nueva. nace de novo. Que nació de nuevo. Ku no ta un esklabo di que piká no es mas. esclavo del pecado Pero más. e ta esklabo Pero di ahora es hustisia. esclavo de la justicia I de e Cristo. otro palabra pa hustisia ta Jesucristo. Y la otra palabra para justicia es Mi no ta Jesucristo. esklabo di mi pikánan No mas. soy más esclavo de mis Mi ta pecados. liber. Soy libre. Liber di piká. Libre de pecado. Piká no tin gobièrnu riba mi El mas. pecado no me gobierna E ta más. grasia di Dios. Pero la gracia de Dios Ku a hiba mi na e lugá di que me libertat llevó a berdadero. ese lugar de verdad verdadera. Piká no ta goberná mi mas. El pecado no me gobierna Esun ku ta más. goberná mi ta Cristo El que me Hesus. gobierna es Cristo E Jesús. ta mas grandi den mi Él es más grande ku en e mí piká den mi. que el pecado que está en mí. I enemigu kontra mi. I e mundu kontra mi. Y con el enemigo en contra de mí y con el mundo en contra de Mi mí. ta un yu di Dios. Soy hijo de Un Dios. esklabo di hustisia. Esclavo de justicia. Mi ta den Cristo. Estoy en Cristo. I mi no tin bèrgwensa Y di no evangelio. tengo vergüenza del E ta evangelio. poder di Dios pa Es ku el poder salbashon. de Dios para con la Si bo tin salvación. rosea, alabá Si Señor tienes awe nochi. Aliento, alaba a Dios en esta noche. Aleluya. Aleluya. Waikin, si bo duna mi un tiki volumen, ta bon, pasobra mi tin un grita pa mi. I asina ku mi ta biba mi bida awor den Cristo. Y así vivo mi vida ahora en Cristo. Romanonan 2, 1. Romanos 12, 1. Mi ta lesa na spañó. Lo Por voy a lo leer tanto, en amados español. hermanos, les ruego que entreguen su cuerpo a Dios por todo lo que Él ha hecho a favor de ustedes. Que sea un sacrificio vivo y santo, la clase de sacrificio que a Él le agrada. Esa es la verdadera forma de adorarlo. Amén. Amén. Filipenses 1:27. Filipenses 1, 27. Sobre todo. Esei ke men riba tur kos. Amén. Tur kos òf nada. Todo o Sobre nada. todo, deben vivir como ciudadanos del cielo, comportándose de un modo digno de la buena noticia acerca de Cristo. Entonces, sea que vuelva a verlos o solamente tenga noticias de ustedes, sabré que están firmes y unidos en un mismo espíritu y propósito, luchando juntos por la fe, es decir, la buena noticia. Amén. Wow. 1 Korintionan 9, 24 i 27. Primero Corintios 9, 24, 27. Awor boso ta lesa na spañó atras. No sean. Ya? 1, 9, 24. Bo ta papiamento pa mi? Si, papiamento tambe. Boso no sa ku esnan ku ta kore un kareda, ta tur ta kore, ma ta un so ta risibí un premio, òf e premio, kore di tal manera anto pa boso gana. I tur ku ta kompetí den e weganan ta ehersé dominio propio den tur kos. Nan anto ta hasi esaki pa risibí un korona ku no ta dura, ma nos ta hasié pa risibí un korona ku ta dura pa semper. P'esei mi no ta kore manera un hende sin meta. Mi no ta bòks manera un hende ku ta dal den bashí. Amèn. 27, Ma mi ta gòlpia mi kurpa i ta hasié mi esklabo, pa no sosodé ku, despues di ami a prediká na otronan, mi mes wòrdu deskualifiká. E, e. No se dan cuenta de que en una carrera todos corren, pero solo una persona se lleva el premio. Así que corran para ganar. Todos los atletas se entrenen, se en- entrenan con disciplina. Lo hacen para ganar un premio que se desvanecerá. Pero nosotros lo hacemos por un premio eterno. Amén, tata. Por eso yo corro cada paso con propósito. No solo doy golpes al aire. Disciplino mi cuerpo como lo hace un atleta. Lo entreno para que haga lo que debe hacer. De lo contrario, temo que después de predicarles a otros, yo mismo quede descualificado. Wow. Poderoso. Asina aki mi ta biba den Kristu. Así Òf tur tengo que vivir en kos, Cristo. òf nada. O todo o nada. Awor, ora mi bin na Kristu, mi tin ku krese den dje. Ahora cuando yo llegue a Cristo, tengo que crecer en Él. Komo un luchadó i defensor di fe. Como un luchador y defensor de la I fe. tin kuater kos ku awor sí nos ta bai kaba kuné. Hay cuatro cosas que ahora sí vamos a terminar con I ello. nos ta saka for di Judas mes. Y lo sacamos del libro de For di Judas. Judas 20 i 21. Judas 20 y 21. Kuater kos einan. Cuatro cosas ahí. E promé kos ta den Judas 20. La primera cosa está en Judas 20. Ma boso rumannan stimá, edifikando boso mes den boso fe santísimo. Esei ta e promé kos. Pero ustedes, queridos amigos, deben edificarse unos a otros en su más santísima fe. Dus mi ta krese dor di edifiká mi mes den mi fe santísimo. Pues crezco edificándome a mí mismo en mi fe santífico. Den 2 Timoteo 2 Santísimo. 5, mi ta hasi asina akinan, pa amplifiká. En 2 Timoteo 2.15 lo hago así para amplificarlo. Tur esnan di Oansa sa esaki. Todos los de Oanza conocen Hasi este versículo. tur bo esfuerso pa presentá bo mes aprobá dilanti di Dios, manera un trahadó ku no tin motibu pa tin bèrgwensa, ku ta parti e palabra di bèrdat na un manera no inkorekto, pero Correctamente. Esfuérzate para poder presentarte delante de Dios y recibir su aprobación. Sé un buen obrero, alguien que no tiene de qué avergonzarse y que explica correctamente la palabra de verdad. Ora mi ta edifiká mi mes den mi fe santu. Cuando yo me edifico en mi fe santo, E palabra di Dios ta absoluto. la palabra de Dios es absoluta. Mi no ta negoshá ku e palabra di No Dios. puedo negociar con Si la mi no palabra de komprondé, Dios. mi ta puntra. Si no entiendo, pregunto. Mi aktitut pa ku e palabra ta? Mi actitud para Con con la reverencia. palabra tiene que ser con Mi reverencia. no ta usa lenguahe, man, pero ku Dios por papia asina aki. No voy a usar el lenguaje para decir que Esei ta ¿cómo Dios puede frescura. hablar así. Eso Esei es ta una frescura. irreverente. Eso es irreverente. Esei ante ta Dios. peligroso. Eso es peligroso. So, ta kuestioná. Porque estás cuestionando. Esun ku ta muchu, muchu aquel mas ku bo. Que es mucho, mucho Esun ku más que tú. krea bo. El que te creó. Esei ta importante. Por eso es importante. Pa nos tin 2 Timoteo 3, 16 i 17 para firme. ten- tengamos 2 Timoteo 3, 16, 3 Timoteo 16 y 17 firme. Tur skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, reprendimentu, korekshon, pa eduká den hustisia, pa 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 hende di Dios por ta perfekto, ekipá den tur bon obra. Oh my God. Aleluya. Toda la escritura es inspirada por Dios y es útil para enseñarnos lo que es verdad y para hacernos ver lo que está mal en, nuestras, vi- en nuestra vida. Nos corrige cuando estamos equivocados y nos enseña a hacer lo correcto. Dios la usa para preparar y capacitar a su pueblo para que haga todo buena obra, toda buena obra. Palabra mester ta absoluto. La palabra tiene que ser absoluta Pa e promesa aki yega na mi. para que esta promesa pueda llegar. Si a mi mí. ta biba ta kuestioná Dios, Si yo vivo cuestionando a Dios, bo ta keda pegá, vas a quedarte pegado, tranká trancado i no tin kresementu. y no va a haber crecimiento para Pues ti. ora mi ta edifiká mi mes. Pues cuando yo me edifico De mi a fe mí mismo santu, en mi fe asina santo, ku mi ta hasié. así tengo que hacerlo. Den Judas 1:20 ta bisa esaki tambe. En Judas E di dos 1:20 parti. dice esto también, la segunda parte. Hasiendo orashon den Spiritu Santu. Haciendo oración en el Espíritu Santo. Amèn? Orando ¿Qué- qué- qué en sabe el que está? poder del Espíritu Santo. Bo ta ora bou di direkshon di Spiritu Santu. Ahí oras bajo la dirección del Espíritu Santo. E ta ora den lenga tambe. Él ora también en lenguas. I ora den lenga ta bou di direkshon di Spiritu Orar Santu. en lenguas también es bajo la dirección del Espíritu Santo. Romanonan 8:26. Romanos 8:26. Les'é pa bo mes. Leadlo por ti Danki mismo. na Dios. ¿Nos ta Gracias a siñando Dios. algu? Estamos enseñando Está algo. bayendo aprendiendo rectamente al algo. final. 8, Vamos rectamente al final. 26. 8:26. E ta bisa. Ahí dice. I di e mesun manera e Spiritu tambe ta bini na yudansa di nos debilidat. Kua debilidat? Pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester. Ma e Spiritu mes ta intersedé pa nos ku kehamentu ku no por wòrdu ekspresá. Ami ta mir'é komo e lenganan straño. Ademas, el Espíritu Santo nos ayuda en nuestra debilidad. Por ejemplo, nosotros no sabemos qué quiere decir que le pidamos en oración, pero el Espíritu Santo ora por nosotros con gemidos que no pueden expresarse con palabras. Wow. En gemidos, so, yo lo veo también como hablar en lenguas. Amen. Judas 1, 21 ta duna nos di tres kos pa kresementu. Judas 21 nos da la tercera cosa para crecimiento. Konservá boso mes den e amor di Dios. Wak e? Y esperar la misericordia de nuestro Señor Jesucristo. No, e di dos parti den spañó. Ok. Se mantendrán seguros en el amor de Dios. Dus, kiko ta atrobe? Pues, ¿qué es? Konservá boso mes den e amor di Dios. Conservarnos en el amor de Dios. Kon mi ta hasi esei? Juan 5, 10. ¿Cómo lo hago? Juan 15, 10. Esaki mi no a hasi meinta. Esto no lo hice en la mañana. Awe boso ta haña loke ta falta meinta. Ahora consiguen lo que faltaba en la 5, mañana. 10. 15, 10. Si boso warda mi mandamentunan, Hesus ta bisa, boso lo keda unda? Den mi amor. Meskos ku mi a warda e mandamentunan di mi Tata, e ta keda den su amor. Cuando Wow. obedecen mis mandamientos, permanecen en mi amor. Así como yo obedezco los mandamientos de mi Padre y permanezco en su amor. Permanesé den dje. Permanecer en Él. Warda bo mes den su amor. Guardarte en su Preservá amor. bo mes den su amor. Preservarte en su amor. Amen? Amén. Romanonan 6, 17 tambe. Romanos 6, 17 E también. mandamentunan aki no t'ei pa prèt. Estos mandamientos no están ahí nomás por estar. 6, 17 kiko ta bisa? ¿Qué dice 6, 17? Danki na Dios ku maske boso tabata esklabo di piká, boso a bira obedesido di kurason na e forma di enseñansa na kual boso a wòrdu entregá. Antes ustedes eran esclavos del pecado, pero gracias a Dios, ahora obedecen de corazón, de todo corazón, la enseñanza que les hemos dado. Wow. Wow. Santa aki. ¿Están aquí? I awor ora bo ta preservá bo mes den e amor di Dios. Ahora cuando te preservas en el amor de Dios, Di mes bo ta bai kuminsá stima hende. Automáticamente vas a amar a las personas. Pero stima hende Pero amar a las no personas ta manera nos ta skuchando afó. no es como escuchamos allá afuera. Stima pa stima. Amar por amar. Stima sin límite i sin guia. Amar sin límite y sin guía. Amor tin kontrol. Amor tiene control. Amor tin su límitenan. Amor tiene sus límites. Pa bo kuida bo mes. Para que te cuides a ti mismo. Vooral bo mes. Especialmente a ti So Dios mismo. no a salba bo pa pèrdè bo bèk. Porque Dios no te salvó para perderte de nuevo. Ami les'é pa boso mes tende. Déjame leerlo para Judas que puedan oír. 22 i 23. Judas 22 y 23. Tene miserikòrdia di algun ku tin duda. Tenga misericordia de algunos que tengan dudas. Salba otronan, rankando nan for di e kandela, i di otronan tene miserikòrdia ku temor, aboresiendo asta e paña kontaminá dor di e karni. Rescaten a otros arrebatándoles de las llamas del juicio. Incluso a otros muéstrales compasión, pero háganlo con mucho cuidado, aborreciendo los pecados que contamina la vida de ellos. Bo a wak kiko ta skibí na spañó akinan klaramente. Mira lo que está escrito en español. Stima. claramente. Ama. Yuda kaminda bo por yuda. Ayuda donde puedas ayudar. Pero bo mester ta kouteloso. Pero tienes que ser cauteloso. Ke men amor no ta amor pa ta amor. O sea que amor no es amor por Tin ser un amor. límite. Hay un Tin límite. guia. Hay una guía Pa abo su protekshon. para tu protección. E ta bisa bo, wak bon, watch out, Te tene dice hopi ahí, kuidou. Tenga mucho cuidado. I yama nan piká pa loke e ta. Ta skibí einan. Y llama el pecado por lo que es pecado. Aborreciendo los pecados que contaminan la vida de ellos. Aborrece, sí. Ya? Entonces, si nan ta den piká, ay, Dios ta bai yuda. Ay, ay, ay. No, e kos ku bo ta hasi no ta bon. Si están en el pecado y dices, ay, no, ay, Dios les va a ayudar. No, no, eso no está bien. I ora bo tempu yega pa bula afó, bula afó, paso next ta abo kai ku nan i wak bon bira pió ku nan. Y en el momento que tratas de ayudarle, corrigiéndole, pero no quieren oír, y ves que vas a caer, brinca y sal de ahí, como dice ahí. Porque si tú te quedas ahí, también te traerán abajo y caerás en ese mismo pecado. I por ser ku abo por bira pió ku nan. Y puede ser que te convertirás en algo peor que ellos. Si nos bai pèrdí, ta pa falta di konosementu. Si nos perdemos el por I riba falta nos de propio conocimiento. boluntat. Y Se en nuestra palabra, propia voluntad. Porque la Tur palabra detaye tin. Bo no por skapa. tiene detalles para todo y no nos podemos escapar de ello. Di kuater punto pa kresementu. Cuatro puntos para crecimiento. 21. 21. Nos a wak konservá boso mes den amor di Dios. Hemos visto conservarnos en Y di el amor de kuater Dios. esaki. Y el cuarto es este. Sperando ku gran antisipashon e miserikòrdia di nos Señor Jesucristo pa bida eterno. Wow! Y esperar la misericordia de nuestro Señor Jesucristo, quien les dará vida eterna. Ku otro palabra, Con otra ku palabra, gran speransa den mi kurason. con gran esperanza en mi corazón. Manera un anker na mi alma. Como un, un ancla en mi alma. Mi ta keda warda e bèrdat. Esperaré la verdad. Y Guardaré la espera. verdad. Y esperaré Riba e dia ku mi lo Ese heredá dia bida eterno. que yo conseguiré mi vida eterna. Sea e ta bin bèk, Sea que él regresa òf mi ta wòrdu arebatá kuné. o seré arrebatado con él. Amèn. Amén. Tito 2, Tito 2, versíkulo 13. versículo 13. Ban lesa. Vamos a leerlo. Wardando riba e speransa bendishoná i aparishon di gloria di nos gran Dios i Salbador, Jesucristo. Mientras anhelamos con esperanza ese día maravilloso en que se revele la gloria de nuestro gran Dios y Salvador Jesucristo. Kuater punto di kresementu. Cuatro puntos de Òf crecimiento. tur kos òf nada. O todo o nada. Te na mi lastu rosea. Hasta mi último aliento. Mi ta keda para firme den Cristo. Seguiré parándome Den firme mí en Cristo. Tin e bèrdat i mi tin ku kuid'é. En mí está la verdad y tengo que Vive cuidarlo, y vivirlo transmitir. y transmitirlo. Bib'é, predik'é. Vivarlo, vivirlo Bib'é y i lag'é predicarlo. lusa. Bib'é i Vivirlo laga nan y que sintié. brille. Bib'é i laga nan Y que lo smak'é. sienta y que lo, Ora nan lo wak mi, prueben. smak mi. Nan Cuando tin ku me vean topa ku Cristo Hesus. Y cuando me vean y me prueben, tienen que conseguir a Cristo Asta den mi Jesús. imperfekshonnan. Hasta en mis imperfecciones. Dios ta obra nan pa bon. Dios lo obra para Pa bien. nan keda wak e Cristo Para bibu que den bo. Amèn. sigan viendo ese Cristo vivo. en Ban ti. lanta Amén. para, rumannan. Gloria na Dios. Vamos a ponernos de pie. hermanos. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. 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 Si bo ta aki awe nochi Si estás aquí en esta noche i b'a tende ku aki aya bo tin kosnan pa drecha. y has oído que aquí allá hay cosas para arreglar, Awe nochi ta e momento. esta noche es el Pa bo momento aserká Señor su trono. para que acerques el trono de Dios. Arepentí Arrepentirte i pidié yuda mi akinan. y pedirle que te I ayude yuda mi ayanan. aquí y allá. Si bo ta akinan, Si estás aquí, online òf akinan en presente. línea o aquí presente, I b'a hala for di e kamindanan di y te Cristo. descarriaste de los caminos de Cristo, Nunka b'a entregá bo bida na o nunca Cristo. entregaste tu vida a Cristo, Awe ta un bon dia. hoy es un buen día Pa bo entregá bo mes na esun. para que te entregues a aquel Ku a entregá su bida que pa bo na entregó krus su di vida a ti Kalvario. en la cruz del Calvario. Ban hasi orashon. Vamos a hacer la oración. Tata Dios, Padre Dios, nos a skucha bo palabra. hemos escuchado tu I di palabra bèrdat, y de verdad, e ta tur kos o es todo òf nada. o es nada. I nos ta kla Y pa esaki. estamos listos para esto. Nos a wak, Hemos visto, nos a konstatá. hemos constatado Nos ta den e tempu que nan estamos en final. los tiempos finales I nos no ke keda y no atras. queremos quedarnos atrás. Nos no ke faya bo. No te queremos fallar. Nos no ke mal representá No bo. queremos mal representarte. Nos ta duna bo danki. Te damos gracias Nos ta kontenedornan. que somos contenedores Di bo gloria de tu gloria i bo bèrdat. y tu verdad. Hasi nos mas ku Haznos nunka. Más que nunca, Bon embahadornan di Cristo. buenos embajadores de Cristo. Firme den bo palabra. Firme en tu palabra. Perseverando Perseverando i defendiendo y defendiendo e fe kristian. la fe cristiana. Yuda nos. Ayúdanos. Pa nos ta representantenan di para moralidat que den seamos sosiedat aki. Representantes de moralidad en esta sociedad. Aploudí hustisia, Aplauda la justicia. pero denunsiá inhustisia. Aplaudiendo y denunci- aplaudiendo la justicia y denunciando injusticia. I no laga nos tin miedu, Y que no tengamos ni miedo bèrgwensa di ni bo den esaki. vergüenza de tú en es, de ti en esto. Spiritu di Dios, Espíritu de Dios, tuma over. toma control. Kaminda nos a faya, Donde hemos fallado, pordoná nos. perdónanos, Paso bo konosé nos. porque tú nos conoces Paden i pafó. Por dentro y por fuera. Nos no por skonde nada No pa bo. podemos esconder Bo nada sa para tur ti. kos di nos. Tú conoces todo de Laba nosotros. nos ku bo sanger. Lávanos con tu I sangre reposishoná nos. y reposiciónanos Den e proseso di en este santifikashon. proceso de santificación. Nos ta hustifiká. Somos justificados. Nos ta bo yunan i niun hende por Somos hòrta esei fo'i tus nos. hijos y nadie puede quitar Den e eso de nosotros. proseso di En santifikashon. el proceso de santificación Nos ta faya. fallamos, Nos ta flakia. flaqueamos, Nos ta desmayá. desmayamos, Deskurashá. nos desanimamos. Pero den e proseso ei, Pero en ese proceso, lanta nos levántanos i reposishoná y nos. reposiciónanos. Hesus, Jesús, esaki ta nos deklarashon. esta es nuestra Nos declaración. bida ta di bo. Nuestra vida es tuya I nada ni niun hende y nada de nadie lo separá nos for di bo nos amor. separará de tu amor. Hesus, guia nos. Jesús, guíanos I laga nos ta bon embahador y que di bo. pueda, podamos ser buen embajadores tuyos. I abo ku ta akinan ku no a entregá bo bida, Y hasi orashon tú aki ku que nos. estás aquí, que no entregaste tu vida, haz esta oración con nosotros. Bisa huntu ku mi, Hesus, Di conmigo, Jesús, mi a skucha he escuchado ku na krus di que en Kalvario la cruz del Calvario bo a entregá bo bida entregaste tu vida pa mi. para mí. Na krus, En la cruz bo a stima mi. me has amado. I m'a skucha ku riba e di tres dia, Y he escuchado que en el tercer bo a lanta día viktorioso te levantaste victorioso ariba loke tin mi sobre atras awor aki. lo que todo me tiene, que me tiene agarrado atrás. Pa vense riba piká. Para vencer sobre el pecado. Vense riba morto. Para vencer sobre la I muerte. bo a gana pa nos bida eterno. Venciste pecado, muerto y ganaste para nosotros vida eterna. Hesus, ata mi bida akinan. Jesús, en mi vida aquí. Pordoná mi primeramente. Perdóname. Laba, pordoná mi primeramente. Perdóname primeramente. Laba mi ku bo sanger. Lávame con tu sangre. I mi ta kere. Y yo creo Dor di mi konfeshon. que por mi confesión, Awor mi ta un yu di Dios. que ahora soy hijo de Dios. Nasí di nobo. Nacido de nuevo. I ku bo hustisia. Y que tu justicia A lanta mi. me ha levantado For di un lugá di perdishon. de un lugar de perdición. Desde djawe padilanti. Desde hoy en adelante, Mi ta duna bo tur outoridat. te doy toda autoridad Pa guia mi. para guiarme. Mustra mi e kaminda. Muéstrame los caminos. I mi lo kana den esaki. Y caminaré en este camino. Un bia mas pordoná mi. Una vez más, perdóname. Paso m'a peka kontra bo. Porque he pecado en contra de ti. I m'a peka kontra hende. Y he pecado en contra de las Pero desde personas. djawe padilanti. Desde hoy en adelante, Lo mi kana ku identidat nobo. caminaré con una identidad nueva. Paso mi ta un yu di Dios. Porque ahora soy hijo de Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ata mi bida aki. En mi vida aquí. Hasi di dje bo boluntat. Haz de ello tu voluntad. Amèn. Amén. I amèn. Y amén. Dios bendishoná boso Que Dios rikamente. los bendiga ricamente. Un bon siman. Una buena Un semana. siman den viktoria. Una semana en I victoria. firme pa Kristu. Y firme para Cristo. Amèn. Gloria na Amén. Dios. Gloria a Dios. Aleluya.